بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إخواني الصيادين متابعينا في درس الحصة داخل وخارج الوطن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحافتكم. Comme d'habitude, حصة اليوم تستضيف un pêcheur chevronné, un pêcheur averti qui a plusieurs participations عندها plusieurs participations dans l'international. نبيل بالقاسمي معروف وطنيا ودوليا يعرفوه بفات كده plusieurs participations sont actifs. اليوم نتعرفوا على نبيل بالقاسمي وين غادي يفتح علينا قلبه اليوم ونستفادوا معاه ان شاء الله وتعمل فائده وان شاء الله وعليكم تستفادوا معاه في الطرح تاعه. على بركه الله نستاهلوا. سي بالقاسمي السلام عليكم وصحة فطورك. سي بالقاسمي راك تسمعني؟ جو كرو كاين بروبليم دو سون. السلام عليكم صحة فطورك سي بالقاسمي. Il y a un petit retard de son, mais bon, donc c'est normal. الله يسلمك الله يسلمك خويا يزيد. السلام عليكم صحة فطوركم كل الأصدقاء الهواية كما يقولوا لي بيشور في الوطن وخارج الوطن. Je profite تاني de cette invitation pour Oui. سمعتك خويا يزيد. وي شكون هو نبيل بالقاسمي؟ عطينا une petite présentation تاع نبيل بالقاسمي. وي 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 Non, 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 là, je vous entends. وعليكم السلام. وعليكم السلام. وي وي نسمع فيك خويا يزيد. وي. داكور. أعطينا une petite présentation تاع بالقاسمي نبيل. تسمعني خويا يزيد. أنا نسمعك أنا 5/5 مانيش عارف أنت اللي راك تسمعني. وي وي. سمعني يزيد راك تسمع فيها. أنا نسمعك وي أنا نسمعك سينو اخرج وعاود ادخل. دونك on va essayer de régler ça. On va essayer de régler ça. Ok. Nabil Belkacemi, 42 ans. Il y a un défaut de connexion. J'espère qu'il va rétablir le défaut technique. Tout de même, Nabil Belkacemi, معروف donc national, c'est un pêcheur الله يبارك متخلق qui a beaucoup à donner aux pêcheurs. Et le but de cette émission, c'est بعيدا على la canne et le moulinet, c'est faire valoir le pêcheur dans sa façon de penser, dans sa façon de voir les choses. Oui, تفضل سي بالقاسمي. Voilà, ça s'est rétabli. Il y a des problèmes de coupure. D'accord, تفضل. Voilà, je continue. Nabil Belkacemi, 42 ans. Voilà, pêcheur depuis l'enfance. Voilà. Depuis l'âge de 4-5 ans, la pêche. L'initiateur, c'était mon père, là-bas, à Kourb el-Khair. Voilà, c'est. La pêche, c'est un garçon. Comme on pratique la pêche de loisir. Au début, je suis ton père, premièrement, لازم كما قال الاخر initiateur que pour la pêche يعني ماشي غير على الصيادة. On essaie de. C'est un point de repère. Et comme il pratiquait la pêche, on y était. Et mon père, c'est un pêcheur. C'est un pêcheur. Il a appris à pêcher à l'âge de 20 ans, 22 ans. Il est l'originaire d'Alger.
Ce qui fait, il a fait le port d'Alger, la Madrak, les régions Ain Benyan, Hajarat al-Nos, la carrière, tout ça, les régions Hadouk. J'étais avec lui. Et comment on pratiquait, c'était une occupation, ma ashabou. Et on apprenait. Voilà. Tu as débuté la retransmission, le savoir de la pêche à travers le papa. Donc, c'est Voilà. la première école de la pêche. Donc, si j'ose dire, à l'ancienne. À l'ancienne, comme il faisait, لحقت عليهم انا يصيدوا بالبامبو بلي ميتشال les anciens هذيك تروح معاه لسوق الفلاح يعني كيما قال اخر تشوف سيتي سا تشوف الماتريال دو باش يشوفوا يهز الموليني يهز اخرين ميم سي اون فامي تاني دو بيشور تاني سيتي عندنا ولاد عمي دي كوزان لا فامي بريسك براتيكي لا شاس اي لا بيش انا جي با بي بروفيتي دو لا شاس احنا في هذيك لا ديسيني هذه اللي جات علينا mais on reste un petit peu près toujours تاني de la chasse aussi alors nous sommes près de la nature كيما نقولوا عائله تحب الطبيعه نحبوا دي سورتي نحبوا surtout البحر et ça m'a permis aussi d'évoluer de chercher تاني بابا هذيك تاع الصغر ما يخليكش تقيس لي زامسون ما يخليكش وين رايح لي روشي parce que partir à la pêche c'était تاني partir à l'aventure تروح مع اصحابك وانت يشوفوك تصيد ما يعرفوش هما بكري شكون اللي كان عنده ان امسون خيط les hameçons se vendaient à l'unité شي نشفى عليه c'était 2 دور l'hameçon quelque chose comme ça ce qui fait l'argent de poche il partait في هاد الحوايج mon père me surveillait ثاني تروح لي روشي la pêche c'était pas comme aujourd'hui c'est une pêche qu'on veut un petit peu ماشي moderne on veut chic c'est la pêche هذيك البرينغ كما يقولوا avant c'était le bleu de Shanghai c'était la tenue marine c'était تروح لي روشي سي با تو لو موند تلقاه في الروشي سي با لي جون جونتي فوالا سيتي كيما نقولوا حنا الكومانا سي جو بارل هنا وين نروحوا صح مي اون ايتي دي زامي سيتي ان موند سيتي لو موند لا بيش اي دي بيشور الوقت هذاك سيتي ان موند وحده فوالا سيتي دي جون سي دي جون كي ريفوزيا اوسي ان بتي بو لا في citadine, Al-Rachi, tout ça, c'était des gens qui se retiraient. Al-Qsabi, tout ça, c'était des équipes de 2, 3, 4 pêcheurs pour le week-end ou là, pour la journée. En parlant de ça, c'est-à-dire, là, tu m'as effleuré sur un point, c'est sur le plan philosophique, bien sûr, et sur le plan déontologie de la pêche en elle-même. Oui. C'est-à-dire, quelle est ta philosophie sur la pêche? La pêche t'a apporté quoi intérieurement? Bon, il y a deux la pêche, c'est la patience. C'est apprendre la patience. أي واحد يصيد ولا يعرف على الصيادة يقول لك شي صيادة يقول لك صيادة صبر. C'est la patience. C'est la passion. كان une passion تاني. La patience, c'est d'être avec un élément ما نعرفوش. Et un élément potentiellement dangereux. L'approche تاع البحر, c'est fait peur. سي واحد ما يعرف يتنفس تحت الماء واحد ما يعرف يمشي فوق الماء ça là c'est l'esprit de la découverte dans les premières années là-bas il a ramené un masque d'Espagne un masque de plongée ما خرجش من الماء il a dû me confisquer حتى خباه je sais pas وين خباه mais bon بعد انا في لابي عاود رجعوا لي الناس راهي تعوم تو سا moi راني في لي ريسيف راني في وسط الحجر bon j'ai appris à connaître aussi les poissons fait aussi les baigneurs, je sais, les premières années, c'est une anecdote, c'était, je pense c'était les débuts, c'était une plage Jijel, c'est des Abdelaziz, elle est reconnue, fait un petit rocher, j'ai fait le bhar rocher de moule, تدخل تمشي مع باباك تدخل ما يخليك بلونجي تشوف لا دورات في وسط لي بينيور تمشي تشوف دي كراب تعطيها الاخر لا ريكو دماغ هذاك نقشر لها لا ريكو دماغ نعطيها تاكل مون بيغ حار واحد النهار قال لي واش قاعد دير انت تحت الماء ساعه ونص ما قلت له نمد لا دورات تاكل قال لي كيف تمد لها تاكل قلت له كاين لا ريكو كاين سي دي فوالا سي كوم لي مول دو صابلي تو سا قشرهم وتعطيهم سيتي على لاج دو 8 ans بابا بعد يقول لي اسمع ادخل الماء جيب لي les haricots, les appâts. C'était les premiers. J'étais un cueilleur. On faisait l'après-midi, on cueillait les appâts pour mon père. C'était les débuts de surfcasting. C'était la pêche de plage. On utilisait les appâts, les verres, et tout ça. Puis on apprend à connaître un petit peu un élément. On ne connaît pas. Ouais. Donc tu as été très jeune baigné dans l'environnement
de la pêche dans l'environnement du poisson. Donc, c'est tout à fait normal. L'initiation peut-être de ce côté, connaître l'environnement, connaître son adversaire qui est le poisson, et par la suite, automatiquement, on finit pêcheur. Bon, là, à quel âge vraiment, tu as su que tu es fait pour être pêcheur averti? C'est-à-dire 20, 25. Même pas. C'était à 16-17 ans. Le lycée, c'était les 2 années de le collège, le lycée. Sahabi partait aux salles de jeu, baby-foot et tout ça. Moi, j'étais à la plage. Ouais, d'accord. Comme il n'y avait pas les moyens, il n'y avait pas des revenus, بدي قصبة من عند بابا كاسي نبريكوليها j'essaie d'utiliser يغفل je lui prends كيما قال الاخر دي موديلي قدام ما يحتاجهم je lui prends الخيط نديرو لي زابسون هو يعس هكذا كيما قال الاخر واش راه يدير هذا. Et on commençait تاني كان un esprit تاني qui s'éveille en vous, c'était de prendre le poisson la période هذيك تاع l'adolescence, c'était aussi de se prouver qu'on est un homme, parce que la pêche عند l'Algérien ou la fusion, c'est viril, c'est pour les garçons, c'est pour les hommes. Ça, c'est vrai, parce que c'est une façon de s'affirmer et dire que voilà, j'approche mon environnement, je peux être fluide dans l'environnement de l'enfant. Bien sûr, et on voit ça aussi dans les sociétés primitives. Pour se prouver qu'on est un homme, on sort à la chasse d'un lion, comme on voit en Afrique, ou là, pour ramener une bête, pour se prouver qu'on est un homme. Voilà. C'est vrai. Et on commence l'année, on va qu'il y a aussi de la compétition. C'est automatique. J'essaie de rentrer avec le plus de poissons que lui, le plus grand poisson que lui, et la maman, elle est un petit peu complice. Mais c'est un jeu, et c'est la vérité. C'est comme ça. وما يشتيش هو يزعف كي تروح انت للدار بحوته كبير عليه. Et ça se développe, c'est ça. Voilà, c'est l'esprit de la compétition qui s'éveille, c'est l'esprit de la... Ouais, c'est vrai. Voilà. Donc, issu d'une famille de pêcheurs qui ont une culture de la pêche, qui ont côtoyé. Voilà, c'est une pêche de loisir. On est resté toujours. On a d'autres métiers qui m'égoulent. On ne vit pas de ça. On ne vit pas de ça sur le plan financier, mais on vit de ça par besoin. Passionné. Voilà, c'est une passion. Je peux pas, ça m'est arrivé de travailler loin de la mer, dans le but intérieur et tout ça. Je peux pas résister. تقعد 15 يوم 20 يوم لازمني نرجع la dose هذيك تاع اليود, la dose تاع البحر. Une bouffée d'oxygène. وش بيك البحر c'est une drogue. Même la pêche, pour moi, elle est plus dangereuse que les drogues dures. Tu ne peux pas t'éloigner, ما تقدرش تبعد على البحر. شوف نبيل, كاين des fois où j'ai eu, ce n'est pas des altercations, mais j'ai eu, c'est-à-dire, des échanges un petit peu, ce n'est pas dur, mais conséquent, vis-à-vis quelques appellations. كاين اللي يقول لك اودي يقولوا la pêche, c'est un vice. Non, c'est pas un vice, c'est une passion. Donc il y a deux façons différentes de voir la pêche. Donc à chaque fois, on essaie de se justifier. Oui. Et c'est une passion, elle est vraiment très dangereuse. Je connais pas mal d'amis qui et tout ça, et là, c'est des obligations. Il faut faire la part des choses lorsqu'on est adulte, lorsqu'on est conscient. Il faut faire la part des choses. Il y a des gens qui ont passé leur vie le bahar. Au dépend d'autres choses. Au dépend d'autres choses, voilà. Et tout ça. Mais il faut faire la part des choses. On reste calme et serein. Et on le respecte. Et on respecte cet élément parce que c'est un élément qui reste hostile. Je ne parle pas de la pêche. Alhamdoulilah, je pratique un petit peu presque toutes les pêches. بدينا بقصبة روزو, قصبة عرف هذيك, قصبة بوشون كيما يقولوا. Maintenant, je pratique plusieurs pêches, même la pêche au bateau, la pêche كيما قال الآخر. J'essaie de pratiquer un petit peu le spinning, l'anglaise. Donc tu as touché à tout un petit peu. Voilà. On essaie de se découvrir des talents. On essaie de prendre plaisir chez chaque pêche. Maintenant, lorsqu'on se pose la question, ou
يقول لك واش من الصياده اللي خير. moi je pratique le bateau, je pratique le surfacing en compétition, le spinning en saison, chaque saison في الموا كيما قال الاخر في الشتاء octobre novembre, c'est le loup, c'est la recherche تاع les carnassiers, les rochers tout ça. ثاني كان معها نقول لهم لا شاك باش عندها البنه تاعها، عندها لو شارم تاعها، عندها لي تكنيك تاعها، اي سا سو كومبليت، سي لو ميم اليمون، سي لي ميم كيما قال الاخر. مي كل وحده عندها لو شارم تاعها، عندها لو شارم تاعها، عندها ثاني اون ابروش. الناس بزاف يعرفوا يقول لك باللي لا بيش سي بروندر لو بلو غران بواسون. لو بلو غران بواسون سي با سا لا بيش، سي با سا لا بيش. ما مير elle sort كيما قال الاخر معانا في لي بارتي دو بيش، نوز اكي نوز اكومباني كيما يقولوا، نجيبوا الغدا نقعدوا في لا بلاج ولا. مي ما مير elle سي بيشي، نطيشوا القصب لوسكو نتوش تقول لي ما ينتوش، نقولها روحي جبديها. Elle connaît le poisson. احنا في الدار عندنا فريغو كونجيلو، سي شاك باك فيه ان تيب دو بواسون، يعني ما بيناتنا on n'achète pas de poisson. Quelques poissons, c'est la sardine, كيما la crevette, c'est des poissons que tu peux pas prendre à la canne. Ouais. Sinon les poissons كيما قال الاخر on a toujours eu des poissons sur la table. Ça c'est même nos voisins ولا الاخر ils vont en profiter يعني نديو لهم tout ça. Oui, aussi, il y a le plaisir du partage. Et ce qui est fait, l'étiquette ou le qualifiant du pêcheur qu'il est généreux. Il a qu'un fromage, on garde fromage à colmar, il a qu'un un ami. C'est le plaisir de faire découvrir aux gens les bienfaits de la pêche. Donc, juste une petite question un petit peu fouinée dans le cœur de Nabil Belkacemi. Un petit peu, et on va aller dans. Allô? Allô? Oui, ça s'est coupé, Yazid. Je goûte les, j'ai pas entendu. Donc, j'espère que Nabil va se rétablir la connexion. Mais vraiment, Allah يبارك الحديث شيق. C'est Nabil, tu es toujours avec moi? Oui, j'ai pas entendu la question, parce que ça s'est coupé. La question, c'est la pêche, c'est-à-dire, tu as appris en plus de la sagesse, en plus du plaisir, en plus de la thérapie, c'est-à-dire sur le plan intérieur. Donc, sur le plan personnalité, est-ce que la pêche t'a permis de t'affirmer, c'est-à-dire au sein de la société, en tant que pêcheur et ambassadeur de cette pêche? Ben, c'est tout à fait logique. الإنسان درك حنا نقولوا lorsqu'on voit un pêcheur derrière la canne هذيك il y a un être humain. كاين إنسان هذا se construit avec ses activités واش راهو يدير. Donc معليش أنا je suis architecte de formation, mais la plupart de mes amis يعرفوني يعرفوا نبيل pêcheur. J'essaie la pêche. Même درك كي تنوض الصباح, la première des choses c'est de voir la météo. شوف la météo تاع البحر. Je travaille, j'ai la chance de travailler à 30 mètres de la plage. J'ai une promotion, je suis en train de travailler dessus. C'est les pieds dans l'eau. Alors, je fais la maison, le chantier, moi je suis à Dar, même maintenant j'habite à côté de la maison, je suis à 400-500 mètres de la plage. Ce qui fait le circuit journalier, c'est la plage. La lecture, quand une grande plage, c'est la plage de Chapéry Zermat. Lorsque je الصباح كي نعود رايح تلقى صباح تلقى دي بيشور مروحين من البورت دو بيش، سي دي ساردينيي هذوك اللي يخدموا في سارديني مروحين. سقسيهم واش الموفمون، واش راهو البحر، واش كاين كورونت. وعندنا هذوك لي بيشور دي بتيت امباركاسيون تاع لا بلاج دو شابي. عندي واحد فيهم عساس عندي في شونتيي. الوغ اون ديسكوت دو بيش، اون ديسكوت دو واش يقول لي اليوم كاين لا بروم، اليوم موفي كورون، اليوم الحمد لله واش تحرك. يقول لي اليوم كاين شويه سان بيير. C'est ça, même des amis à moi, j'ai des amis, des architectes, ça, on est en contact في الخدمه et tout ça. نعيط له بريمي شوز واش يقول لي نبيل واش البارح رحت تصيد، انا شفت البحر مليح، واش نروحوا اون بروغرام سا. نقول له ولا تبريبار لي زابا. On la vit au quotidien.
Bah oui, la pêche, elle fait partie de notre vie. يعني ما كانش نهار on parle pas كيما قال الاخر de pêche ولا on n'utilise pas ولا des termes de pêche ولا كيما قال الاخر on discute pas de la mer elle est là. Même il faut pas oublier lorsqu'on habite une ville côtière qui est Annaba, c'est une ville formidable. Yani, c'est l'une des rares villes. Je connais un petit peu grâce à mon père parce qu'il a fait un petit peu toutes les plages d'Algérie. Et je l'accompagnais comme c'était un cadre supérieur d'une entreprise d'État. Il faisait des réunions un petit peu à travers le territoire national. بابا تروح معاه réunion في وهران il a les cannes à pêche في العماد. La pause تاع midi avant ما بين la pause تاع midi تاع la réunion الناس تروح تتغدى في un كيما قالوا في un restaurant et tout ça. انا بابا رانا باليش انا في عين ترك انا نطيشوا في الليكان. باليش انا رانا في voilà, j'ai profité de ça. وانا comme je l'accompagne souvent, je suis l'aîné في الدار. وين نهبطوا c'est la pêche, c'est ça. Je peux pas يعني كنت تقول يعني je peux pas me dissocier de ça. Je peux pas يعني نهضر على روحي sans ولا الناس تهضر معايا même les relations de tous les jours, même les blagues qu'on utilise, on essaie d'avoir de l'humour et tout ça. On parle d'anecdotes في البحر, on parle d'humour تاع les marins, une façon de vivre, la manière de s'habiller aussi. Lorsque واحد يصيد البحر, tu t'habilles en bleu. Voilà, c'est ça. 80% de mes habits, c'est du bleu. Voilà. On peut pas se dissocier. C'est une complicité entre la nature et l'être humain. Lorsqu'on est accro. Exactement. Donc, on parle même, il faut profiter, Madame Ragnès, près de la mer. Généralement, ça, on le perd. Lorsqu'on voit nos villes côtières, nous avons des sociétés qui donnent dos à la mer. المجتمع اللي راه يسكن في المدن الساحليه ما s'intéresse pas à la mer. راهو بعيد على البحر. Lorsqu'on voit يعني كما قال الاخر تهبط المارشي تاع المارشي بواسون ولا عندي بواسونري, lorsque tu te confrontes avec une population مازالوا يكلحوها يبيعوا لها بواسون كما قال الاخر دو ريفيير اون ترانش اي تو سا, يقولوا شيان دو مار, يقولوا ميرو, ما يعرفوش لو بواسون, ما يعرفوش لا ديفيرونس انتر اون ساردين كما قال الاخر لاتشون ولا كما قال الاخر pour ne pas passer pour autre chose. C'est pas normal بالنسبه لي. Lorsque tu vois معليش عندنا une corniche كبيره انايا في Annaba, lorsque tu vois les gens qui descendent dans la mer ويمد بظهره للبحر la barrière الاخرى, ils regardent les voitures passer. Lorsque je descends à la mer, c'est pour je descends à la mer, c'est كرسي ونقابل البحر, ماشي كرسي ونقابل الطريق. Et en même temps, même pour la cuisine, c'est très rare de tomber sur des gens qui savent cuisiner le poisson. On pêche, on fait de la pêche, mais le côté culinaire, il faut honorer sa prise. Exactement. Lorsque tu prends un poisson, لازم تعرف تطيبه, تعرف تاكله. Exactement, ce n'est pas que la poêle. Voilà, ça fait partie de la culture, c'est la culture la culture ouais. Voilà. Je plains pas les gens qui habitent à l'intérieur des villes, les villes d'intérieur qui m'écolo. Mais lorsque tu vois le marché Talhout, tu vois dans quel état le poisson est présenté, même la maille, je pense qu'il y a une complicité aussi. يعني كي يشوف المواطن يروح يشري بوري ولا ماليش انا بتي بواسون كي في با لا ماي, جابوا شالوتاج هكذاك. Je me demande comment il va le cuisiner الحق. لا بوال ياك لا بوال bon تسخن له شويه زيت راح هذاك. Exactement. Donc c'est un voilà, il y a un travail ثاني de fond ثاني هذا المجال. Oui, il y a un travail de fond, exactement. Donc, ce qui fait que à ce moment-là, avec 1600 de côtes et on ne sait pas les espèces du poisson, même si pour les villes côtières, ça c'est grave. Ça. Bon, peut-être qu'il y a une mauvaise vulgarisation, vous êtes d'autant plus qu'il y a une même sur le plan ce qui se fait maintenant dans le monde, ça fait des années tout ça, surtout pour les villes côtières, j'ai remarqué ça. En parlant du monde associatif et tout ça. Maintenant, j'aimerais bien voir des associations, des gens qui font du bénévolat. L'association, c'est du bénévolat. Ils sont معاهم 2-3 jeunes et tout ça. يروحوا les primaires, يتلاقاو مع les ministères هذوما تاع l'éducation, مع يروحوا les primaires تاع les villes côtières ولا les villes d'intérieur. يدي معاهم كان بيش, يدي معاه des hameçons, يدي معاه خيط. يديروا une séance تاع 1 heure ولا 2 heures في بلاصه لا ريكري هذيك.
il cherche des talents, il cherche à informer, à éduquer un petit peu تاني التربيه. قال هذا انا بصون هذا خيط هذا un poisson يبدا يفهم الولاد الصغار c'est quoi un marbré, c'est quoi une dorade, c'est quoi une ombrine. Déjà en parlant d'ombrine, l'ombrine elle a disparu dans le cours. L'ombrine de sable نشفع عليها انا صغير ان كود مار هنا في 5 كيلو جوست كوتي بابا يهبط القصبه تاع البومبو زوج حبات سردينه يرميهم une demi-heure après t'as une ombrine de 3 كيلو. نهضر مع دي بيشور هذوما تاع 5 سنين الاخرى هذه 10 سنين يقول له لومبرين دو سابل ما يعرفهاش ديسباري ما يعرفهاش. يقول كيفاه لومبرين كومون يعرف لومبرين هكذا تاع 9 سنتيمتر كي تقول له هذه تكبر تلحق 5 كيلو حضرت لها انا يخرجوا فيها ب 5 كيلو يسمع هذه تلحق 5 كيلو il pensait que c'était des poissons d'aquarium. des poissons là. Voilà, donc on va aller un petit peu sur les participations internationales. Bon, là, pratiquement, c'est le surf casting. Donc, un pêcheur averti qui fait la part des choses entre la pêche loisir, la pêche récréative et la pêche compétition. Donc, dans les participations internationales, tu as une fois l'Italie, 3 fois le Maroc, une fois l'Espagne et une fois la Tunisie. Donc, الاحتكاك مع la population sportive, des pêcheurs sportifs de haut niveau, du moins d'autres nationalités. C'est-à-dire, en plus, après je vais revenir sur le progrès ou l'apport de ce contact. Avant, je veux savoir la vision, si tu as côtoyé les pêcheurs, la vision des pêcheurs étrangers vis-à-vis de la pêche en Algérie et des pêcheurs algériens. Mais ensuite, on va rebondir sur l'expérience. D'accord. Bof, la pêche de compétition, elle est venue toute seule. Lorsqu'on pratique la pêche de loisir, on a commencé à faire des petites compétitions à Algérie. On répondait présent pour des petites, je ne dirais pas que c'est des compétitions, je dirais que c'est des concours de loisirs. Parce que compétition, ça n'a rien à voir. Tout à fait. الناس هنا في الجزائر تقول لي رايح ندير كومبيتيسيون في ديكابلاج رايح ندير كومبيتيسيون non tu vas faire un concours de loisirs parce que la compétition et le loisir c'est deux mondes différents. C'est un passage. On peut pas la pêche de loisir عندها les montages تاعها c'est on appelle ça c'est des montages vulgaires ou des montages old كما بابا يصيد c'est les coulissants c'est des lignes نستعملوهم علاه c'est pas la même approche pour la pêche de loisir c'est on cherche le poisson trophée. C'est un montage avec un hameçon 2-0 avec un grand appât avec un montage on simplifie aussi les choses. Par la pêche de loisir c'est simple, on essaye d'avoir pour le moderne maintenant c'est URF كما قال الاخر bas de ligne de 1 mètre et demi كما قال الاخر un avançant à 1 mètre et demi au minimum 1 mètre et demi 2 mètres 3 mètres tu mets une patte de calamar une patte de cornette une grosse كما قال الاخر morceau et tu jettes. T'as pas besoin d'aller chercher trop loin le poisson كما قال الاخر tu lances et c'est la pêche كما قال الاخر de plage راك مدير تاي تحكي مع صحابك hop ça tape واش une dorade de 2 kg 3 kg. Ça c'est la pêche de loisir. Les montages تاعها وحدهم l'approche تاعها وحدها. Tu es là pour discuter avec des amis, pour passer le temps, de tout. Et on peut faire de la pêche de loisirs qui baba il a pratiqué tous les jours. كل يوم بابا يكمل الخدمه يدخل للدار عنده la demi-heure il prend son café une demi-heure après il a la plage حتى ل 22h chaque jour même البحر يضرب force 5 on connaît ses coins وين تتخبى من البحر et tout ça c'est la pêche de loisirs. ومن بعد تجوز la pêche compétition. La pêche compétition واش حبيت نقول لك la compétition c'est être premièrement il faut savoir où est la compétition في حد ذاتها. Généralement il faut encadrer ça là. Généralement les pêches de compétition ça se passe dans des villes كيما قال الاخر des plages de ville ولا des plages كيما قال الاخر وين راهو le poisson ça n'a rien à voir avec le poisson اللي راح نصيدوه à la calée et tout ça. C'est des poissons de ville, c'est des poissons éduqués. الناس بزاف تنساها.
الحوت تاع المدينه يعرف لامسون يعرف الخيط ميم سيل يا دو بواسون تبلونجي تشوف الحوت تخرج برا ترمي سا سي لي بروميير انيك بوكوا سا تابا وكاين بزاف ينساو باللي الحوت يكخوا كو لو بواسون مونج باغ فان مي سو كون ديكوفر في لا كومبيتيسيون سي كو لو بواسون مونج باغ كيوريزيتي parce que le fond marin il est riche d'eau tout ce qu'il y a comme appât كيفاش يخلي هذوك كامل ويجي ياكل عندك انت ça on essaie on l'apprend avec la pêche de compétition les montages تاعها يجيو كاين دي مونتاج دو كومبيتيسيون ستاندار وين الناس كامل تعرفها لو 3 fois 50 le 3 fois 1 mètre où chaque montage il est là pour chercher un type de poisson il y a une hauteur d'eau il y a un type de poisson il y a une lecture à la plage qui dit juste avant fait 2 jours 3 jours peut-être un mois ou باش تدرس هذه la plage et la compétition تجي لانه il faut se chercher des objectifs dans la vie قال انا je suis pêcheur j'aime ça نحب نجوز على الميزان نوزن روحي نعرف pour connaître ce que je vaux exactement la compétition lorsque je fais كيما قال الاخر مع بابا يهبط معايا لا بلاج لي زاني الاخرين هذوك كيما قال الاخر بابا ما يقدرش يصيد قدامي نقعدون سانستال نبدا نصيد انايا يشوفني شاك 10 مينوت pour moi c'est une séance d'entraînement يشوفني شاك 10 مينوت نجبد القصبه هوب نبدل المونتاج من هنا ويشوف كيما قال الاخر في لو سوتو قاعد يتعمر انا جو في une vingtaine de poissons je fais une vingtaine de poissons et lui fait 2 poissons et c'est pas يعني pour باش العبد يفتخر ولا حاجه c'est ça la différence entre la compétition et le pêcheur de loisirs c'est la bonne lecture c'est technique c'est très technique كاين بزاف يقول لك صيدوا واش راه يصيد دي فوا نهضر مع بابا جو في لو مولي ولا جو في لورفي بابا يحير يقول لي واش البوري هذا حكم فيه et pour lui c'est bizarre de prendre du mille بالنسبه لينا يعني في الثقافه تاعنا البوري سي ان بواسون فولغار ولا il est mal vu موسخ يقول لك بوري تاع زيغوات دي سا tout ça mais في une compétition il faut user de tous ces armes كما يقولوا راك on vise le trophée جيت باش ندير التروفي درك ما باليش انا نروح ندير لي كومبيتيسيون تاع لا بوكس تاي ولا و تو لي كو سون بيرمي يعني ولا وانا نروح نقول لهم بوكسي برك انا بوكسي انا نحوس غير البروفاسون كبير نحوس غير لا دورات tu vas perdre يعني الحق sûr donc la diamétralement opposé entre la pêche loisir et il faut utiliser tous ces armes et tout كما قال الاخر tout يعني في عندك محصور ثاني في وقت t'as pas toute la journée ou toute la nuit pour faire le poisson عندك 2 heures 4 heures ça dépend de l'organisation comment elle se fait et c'est ça la compétition ما تديش معك كرسي وتقعد في لا بلاج كان تهبط لا كومبيتيسيون تجيب معك كرسي نوضوا يضحكوا عليك واش راهي دايره c'est la vérité c'est un sport عندي en parlant d'anecdote aussi un ami à moi tunisien Hatem Rahim c'est un compétiteur de haut niveau la première participation تاعو كيما قال في l'Atlantique تلاقينا on a fait quelques compétitions قبل ومن بعد تلاقينا في la plage تاع Agadir c'est l'Atlantique pour lui c'était la première fois qu'il découvre l'Atlantique il pêche avec sa femme et ben à la fin de la compétition et ben avec les glaçons sur des mollets عيط للسيرفيس هوتيل جابوا له لا glace حطها على رجليه avec l'indice de marée il a été mal choisi عندك la marée tu es obligé de marcher 200 mètres pour lancer كما قال في تاع تولي avec une cadence assez rythmée et ben عندي انا un logiciel في التليفون تاعي يعطيك قداه تمشي في النهار هذاك جي فيه 17 كيلومتر c'est fou يعني كي تعاود ترجع انت كاسكو في لا كومبيتيسيون هذه c'est pas tout le monde qui fait entre 11 et 17 km c'est des paramètres qu'il faut gérer aussi ben oui il faut gérer tout ça et تلقى روحك دكتور كومبيتيسيون تلقى avec des barrettes énergisantes تلقى روحك هذوك qu'on appelle هنا اللي يعيطوا لهم هنايا les twists هذوك كيما قال des barres d'énergie لازم لك ce qui fait c'est la compétition c'est la compétition ou toute une lecture معاها à tout moment tu te questionnes نبدل المونتاج attends je suis هكذا راك tu essaies de voir qu'est-ce que ça se passe à côté et justement c'est-à-dire même il y a la surveillance les adversaires c'est-à-dire donc et ça on n'a pas احنا c'est dommage c'est que on est en train d'apprendre ça كما قال الاخر on étant autodidacte كما يقولوا نتعلموا بنفسنا
ما عندناش اللي يعاوننا، ونا با تروفي واحد يعاوننا. الحمد لله عندنا مستوى علمي سواء لغوي ولا كما قال الاخر طريقه البحث. كما قال الاخر جو سي كومون شيرشي اون انفورماسيون، جو سي كومون ايطابليغ لي ديفيرونت فاكتور ولا فيكتور كي باش نربطوا هذه المعلومات مع بعضهم. باسكو لا كومبيتيسيون ما يعطيكش السر تاعو. ليسبانيول ne va pas te donner son secret comment il prend le poisson. Les Espagnols, lorsqu'ils font une compétition, تشوفهم في la Coupe du Monde, ils font première journée premier, deuxième journée premier, troisième journée premier, quatrième journée premier. Si ça devient une science exacte. انا درك يقول لي واحد الصياد يصيدوا معنا يقولوا لنا وزهر لا بيش يزهر. Ça devient une science exacte. الناس بزاف ما تامنش، يقول لك او كيف هذا وربي لي يرزق وتوصى. الحمد لله انا ربي لي يرزق، هذه ماشي الانسان راح يجهد ولا حاجه كما قال الاخر، ولكن لا كومبيتيسيون سي une science exacte. Lorsque tu as un poisson, voilà, lorsque tu as un poisson de fourrage كما قال الاخر كما l'orfi ولا le demi bec، عندها المونتاج تاعها سبيسيال، عندها لا مانيير لا مانيير اللي تحط بها لامسون سبيسيال، لا مانيير دو ماتر لا با لي سبيسيال. ما كان مادام ما عندكش المعلومه هذه وما عندكش هذا العلم هذا، تقعد تتفرج في البوكس اللي قدامك اللي اون دو فيغ ان ماساكر سور لورفي وانت تتفرج. Ouais. Voilà. Donc, ça. le contact compétitif et le contact humain Bien sûr, pousse la personne à progresser, pousse la personne on apprend tous les jours, كل يوم. Même ساعات درك même je fais de la compétition عندي un binôme اللي anglais Andy. Il apprend de moi. ساعات تشوفوا نتايا في اليوكي ماستر il a pris le deuxième place, il a participé à la Golden League, il a pris la deuxième place, il prend des titres et tout ça. Lorsqu'il devient ton binôme وتبدا تصيد انت وياه، pour toi يعني عندنا ثاني petite échelle تاع احنا les Algériens عندنا un complexe d'infériorité quelque part. En général, je parle et tout ça. نشوفوا فيهم حاجه كبيره et tout ça. Mais lorsque tu côtoies الانسان هذا ولا هذا الصياد en tant que pêcheur, je parle pas de la personne elle-même, mais techniquement et tout ça. il a du savoir، عنده علم، فايتك بالعلم من الاخر يعني فايتك بمعلومات ما عندكش انت. mais une fois que tu connais هاد المعلومات et tu t'entraînes، il faut تاني s'entraîner et tu apprends. وتلقى هذا الانسان تاني يجي يسقسيك. السيد عنده كما قال الاخر توتا دي مونتاج، يجيك ب 400 500 مونتاج كما قال الاخر. نبداو نحكيو انا وياه على لي مونتاج، يسقسيك في الجيري كومون تو في سا لو بواسون هذاك كيف يتوشي الخيط هذاك يلو كوني دوبي 4 و 5 يعني يلحق لهم قبلنا. ولا تكنيك هذيك بيسكو هما ثاني كان ان كونتاكت في لي كلوب. حنا هذا هو الخساره اللي عندنا. ايزون دي كلوب وشاك كلوب عنده سي سكري. il va pas te vendre son secret le club هذاك. c'est à porte fermée. lorsqu'ils font une séance كما قال الاخر تاع انفورماسيون وين ils se partagent، يقفلوا الباب وراهم. on voit ça عند جيراننا توانسه ولا sont mieux organisés que nous tout ça. le club حنا on part à l'aventure كما يقولوا. الحمد لله يعني مش راح قارين رواحنا du moment qu'on arrive à prendre des titres avec eux. lorsque tu vas en Italie وين عندك sur 186 compétiteurs عندك كما قال الاخر 160 ايطاليان وانت في وسطهم tu ramènes un titre كما قال الاخر تجي معهم لا بلاص. حب يقول صافا اونيي رانا هنا بريزون. نروحوا ثاني كاين حاجه نروحوا لا كومبيتيسيون. كاين بزاف يقول لك قبل ما تروح لا كومبيتيسيون لازم دير لا كومبيتيسيون في الجزائر ولازم لك اون انستيتيوشن اي تو سا. حنا الناس واش نقول لهم سي كاين نوتر ابروش. الشيء اللي يجي مرحبا به. il faut prendre le côté positif de la chose. il y a جاتني l'occasion pour faire une compétition نروح même كما قال الاخر il y a 9 choses négatives وفيهم حاجه بوزيتيف نطيش لو كوتي نيجاتيف. جو برون لو 1% هذاك اللي زيتو سي معلومه زايده. سي enrichir ثاني لو كما قال الاخر لو باركور enrichir ces informations et au pouvoir aussi les partager. donc نتلاقى avec des amis marocains، نتلاقى avec des amis tunisiens ولا مع خوان ولا نتلاقى مع des espagnols كيما فيكتور البينام تاعنا اللي راهو معنا في ليكيب كيما قال اخو حمزه، ولا نتلاقى مع خو بلاش انا زافيرينو. on parle aussi d'organisation تاع لي كلوب تاعهم تاع لو جروب les gens qui prennent en charge هذه لا Golden League. كي تبدا تحكي انت وياه كومون اورغانيزي تو سا وتلقى السيد تو بروبوز يقول لك علاش تو نورغانيز با سا اون الجيري. او جو سوي بران نقدر نعاونكم، نقدر نجي معاكم، نقدر
pour faire découvrir. تحير انت تقول هاد الناس راهم يخموا علينا وحنا في بلادنا مازلنا اون سو بير في دي فيتيليتي في حوايج ما عندهم حتى معنى avec كيما une fierté mal placée avec des égos avec un petit peu de tribalisme un petit peu de régionalisme mais c'est dépassé donc رانا في la mondialisation راني tout à l'heure je parlais avec un ami il était installé à Saint-Pétersbourg celui comme il disait il était avec moi يعني هذا العلم هذا وهاد لي مويان يقربوا الناس لبعضهم. Il faut profiter de ça. Il ne faut pas rester هذيك مقفول علينا dans notre coquille ونقولوا باللي احنا هما العالم nous sommes le nombril de la terre. احنا رانا juste un petit poisson dans un aquarium. Il faut نخرجوا شويه les océans. Il ne faut pas avoir peur. كلش في الفايده واش راح نجيبوا معنا معلومه في الفايده اتيتر يعني بيرسونيل او تيتر ناسيونال. حنا كي نروحوا لتما سي لو درابو الجيريان كي تروح انا ليترونجي سي بلي بالقاسمي نبيل سي الجيري سي ليم ناسيونال. انا كي نطلع نغني قسما سور اون استراد وين عندي 13 ولا 14 ناسيون دو دو باسان ميديتيرانيان يصفقوا عليا ça me suffit. Ana, ça y est, pour moi, c'est la compétition. Ça y est, j'ai réussi ma compétition. Bien sûr, bien sûr. En parlant de ça, c'est Nabil. Oui. Si on prend un petit peu l'approche de la pêche dans sa profondeur, il y a différentes écoles. Il y a l'école espagnole, il y a l'école italienne, il y a l'école anglaise. Quelles sont les spécificités entre ces trois écoles? Quand même, dans la pêche, et ils font plus de compétition, d'autant plus qu'ils ont un championnat à une fédération. Oui. Voilà. Donc, la pêche, c'est une activité, c'est la première activité humaine, la pêche et la chasse. الإنسان ما بداش بالحوايج واحد أخرى، ما بداش بالفلاحة، بدا بالتربية كما غادي c'est arrivé beaucoup plus tard. Il a commencé en prédateur, il a commencé en chasseur et en pêcheur. Et c'est une activité aussi de contact au jour d'aujourd'hui. يعني واش معناها؟ يعني الاحتكاك. أنا درك راني نصيد في عنابة عندها 15 ans 20 ans. La méthode de pêche 6 hameçons كما قال الاخر تاع الخبز يعني سي ميثود بالنسبه aujourd'hui نقولوا سي ميثود اركايك. الاخر انا لي بروميي اللي شفتهم يصيدوا بهذه الطريقه سي لي ايطاليان. لا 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 كما قال الاخر لا بيش على بيلوت كما قال الاخر on connaît ça c'est espagnol et portugais. درك واش معناها؟ احنا on était en ancienne colonie. كانوا les Algériens ont appris de pêcher avec les Maltais كما نقولوا المالطيه مع les Français مع les gens qui surtout les villes côtières. Ils ont récupéré ça. درك نهبطوا هنا le port de pêche. Il y a les anciens du port. C'est des professionnels يعني حنا كي نقولوا ils vivent de ça, ils se nourrissent de ça. كي تهضر معاهم يقول لك العام الفلاني كان المالطي هذاك. وي je parlais de ces trois écoles sur le plan compétition, c'est-à-dire que d'accord. Mais dans la continuité, c'est que واش معناها؟ حنا الحمد لله الجزائر pour le moment c'est une pêche un petit peu qui n'est pas caractérisée. يعني ما عندناش un cachet. يعني ماشي كيما التوانسه ولا المغاربه. دوك تهضر مع لي ماروكان il te dit il pêche à l'espagnol. Même les noms des poissons الاسماء تاع الحوت يسميهم بالاسبانيوليه. Les techniques c'est l'espagnol. Les tunisiens تاني يهضرون italien. La pêche italienne c'est une pêche fino. يقول يهضر مع تونسي يقول لك انا نصيد فينو يعني سي لي علاه تاني faut تاني comprendre un petit peu. Le bassin méditerranéen, le poisson, le pêcheur s'est adapté par rapport à ça. واش معناها؟ Le Maroc il touche beaucoup plus des poissons de grosse taille. ما نقدرش نصيد انا في الماروك كيما قال الاخر نروح نصيد افيك دو 16 سنتيم. ولا نروح لا موريتانيا نروح لا منايا افيك ان مونتاج 3 بواسون في السيرف كاسين نصيد افيك دو 12 سنتيم. الديماراج الاول تي طابا ميولي تاع 3 كيلو. Par contre, lorsque plus on rentre dans la Méditerranée, plus le poisson devient petit. واش معناها؟ La Tunisie, faut connaître un petit peu la nature des fonds et la nature du poisson. En Tunisie, ils ont beaucoup plus les marécages où le poisson يخلق تما عندهم la dorade, la petite dorade, les petits poissons et tout ça, ils sont obligés de pêcher ça. تروح la Tunisie, tu pêches avec un montage كما قال الاخر vulgaire avec du 45 centimes avec un hameçon de 0, tu vas prendre un poisson في العامين. Voilà, même question de moi. Alors, ils se sont adaptés à l'école. Il y a une influence à l'Italie où ils pêchent beaucoup plus, qui m'a la bolognaise,
technique de la bolognaise, معروفة. Et avec les montages fins, avec les petits hameçons, avec toute une technique يعني تتبع لها. Je pense qu'il y a ce n'est pas une dualité ou non, mais toujours dans une compétition où on est les trois écoles, parce que automatiquement ils vont se rivaliser. Si je vais rebondir sur une autre question qu'on a discutée tout à l'heure, j'ai évoqué c'est il y a toujours la vision des constructeurs vis-à-vis du pêcheur. Qu'est-ce que tu veux comme matos pour améliorer ta technique, pour aller de l'avant. Donc, il y a de la concurrence entre les trois écoles qui écoutent leurs pêcheurs. Peut-être que ça débouche dans ce qu'on appelle le handmade, le fenêtre. Qu'est-ce que tu peux dire là-dessus? D'accord, ok. Ce qui fait. Pour la pêche de compétition, il faut se demander pourquoi elle existe, cette pêche de compétition. Quels sont les objectifs? Parce que lorsque tu assistes à une compétition, il y a une panoplie de sponsors qui sont derrière, des grandes marques de matériel de pêche, qui ont un discours économique et industriel. Ils font appel aux compétiteurs, ils essayent de chercher l'élite de chaque nation. وكاين دي طالون كما قال إيني كاين واحد عنده طالون تاع لا بيش هذا الموهبه من الصغر il a développé au sein des clubs et tout ça وهاد لي سبونسور يصيدوا لي طالون هذوما علاه pour développer leurs produits. Donc maintenant si on درك في الجزائر نهضروا على الفليو كربون faut chercher l'histoire تاع الفليو كربون c'était par rapport à des besoins, par rapport à un poisson qui était éduqué, par rapport à on voit ça beaucoup plus même le surfcasting كما قال الاخر نشوفوا هاد les montages donc maintenant avec des pop-up avec les différentes attractants on utilise un petit peu en discret كنقولوا نستعملوا des attractants كما قال الاخر lumineux, des attractants كما قال الاخر phosphorescents في les plans في les montages تاعنا. c'est les pêcheurs de compétition qui parlent de ça. On retrouve ça à une autre échelle, c'est le ProStaff maintenant, où les maisons font appel à des compétiteurs chevronnés, reconnus, et qui leur font payer des formations. Un des amis, une demoiselle, elle est chez Daiwa maintenant, elle a fait une formation de 7 semaines. Chez Daiwa pour un petit peu faire partie du ProStaff de cette équipe. Ce qui fait, elle n'est pas là par hasard. وهاد الناس يخسروا صوارد pour survivre ثاني parce que les marques sont كما قال الاخر se prennent le terrain. يعني نسمع aujourd'hui هاد العوام الاخرى il y a des marques كيما هادي يوكي elle vient d'arriver sur le marché عندها دوك 7 سنين ولا 8 سنين elle est en train de prendre du marché sur la marque, une autre marque qui est Sunset ou un discours commercial, un discours où le pêcheur ثاني حنا نقولوا باللي le pêcheur il pêche le poisson mais le pêcheur il est pêché par des firmes. Exactement. Je t'apostrophe là-dessus, juste une seconde, Nabil Khoya, parce que vraiment on est entré dans le vif du sujet où on va ouvrir un petit peu quelques portières pour approfondir un petit peu les choses. Donc, le rôle du sponsoring vis-à-vis le développement de la pêche. Donc, ce qui fait que c'est plus un moteur de développement des ressources humaines et matérielles et la discipline en elle-même. Si j'ose dire, c'est lui qui fait vivre la discipline. Ben, le sponsoring, c'est de faire un petit peu du gagnant-gagnant. C'est premièrement faire avancer la marque, faire avancer la recherche et le discours aussi, qu'il y a un discours publicitaire aussi. Parce que lorsque tu fais une nation, par exemple aujourd'hui, il y a 2-3 pêcheurs reconnus, on ne va pas citer des noms, ils sont loués par des firmes pour faire la publicité à leur matériel. Et qu'il y a des contrats qui se font, qui sont généralement, même avec des avocats. Ils attendent de toi de faire un truc. Ça laisse faire vivre un petit peu la passion, ça laisse avancer la science. كان الناس هذو ما كانوش هنا مازلنا نصيدوا بالبومبو مازلنا نصيدوا باللي روزو ce qui fait كاين une technologie كاين une industrie et qui fait partie de cette mécanique
Et ces sponsors, بالنسبة لي أنا, ils sont pas obligatoires, mais il faut qu'ils y soient. Qu'il y ait une complicité, c'est un maillon qui fait partie d'une chaîne. Qu'il y ait l'association, بالنسبة لي أنا, qu'il y ait le club, qui sont chapeautés par la fédération, qu'il est là pour réguler sur le plan juridique, sur le plan organisationnel. Et il y a le sponsoring. علاه درك انا الجزائر يقولوا بزاف باللي علاه ما درناش تاع لا فيدراسيون, ما رحناش لي اسوسياسيون, ومن بعد نديروا لي كلوب, ومن بعد نديروا ان شامبيونا, و après le championnat, من هذا الشامبيونا va prendre des champions, et من هاد les champions on va faire une équipe nationale. انا je suis pas contre ça, mais au jour d'aujourd'hui يعني les réalités تاع اليوم il y a des difficultés pour s'organiser. الانسان في عمره 42 سنه, je vais pas attendre كي يلحق في عمري 60 سنه باش on va me parler de compétition. هذه من جهه. والانسان يخمم ثاني un petit peu hypocritement, je fais pas partie du tas, يعني ما نستناش انا تاع الدجاج هذيك يجريو مع بعضهم dans le même cheminement. Pour partir à la pêche, j'ai pas attendu كيما قال الاخر يديروا لا فيدراسيون ولا يديروا كومبيتيسيون باش راح نصيد. je pêche tous les jours, donc تنفتح لي دوك نهز لا كان ابيش تاعي à côté, je descends à cause du confinement, mais bon c'était avant. نهز درك القصبه تاعي, je vais passer 2 heures la plage à côté ونروح. Alors la fédération. Ouais, en parlant de ça maintenant. Le club, je suis d'accord, mais كاين مشاكل وين Pardon. Nous allons aborder le sujet dans sa globalité et ensuite on va voir un petit peu la ramification du sujet. Donc, la vision globale de la pêche en Algérie, du fait que ça y est, une vision internationale, vous êtes avertis, vous savez ce qui se passe, vous savez de l'intérieur comment ça marche cette pêche et son développement. Donc, tout le bled, la vision globale. Donc, mis à part les associations, qu'est-ce qui nous manque pour faire des associations? Pour moi, qu'est-ce qu'il manque, c'est un manque de confiance. C'est un manque de confiance et un manque de solidarité constructive, comme on dit. La manque de confiance, وين الجزائري ما يديرش ثقة, il ne fait pas confiance. On a vu هذا الشيء اللي رانا فتنا عليه البلاد. Aujourd'hui, c'est difficile qu'un Algérien fasse confiance. Et lorsqu'on fait pas confiance, on peut pas faire un commerce, on peut pas faire une vie. ما قدروش. المشكل درك باش يروح يقول لك une association. La première idée كي تقولوا association نقول لك c'est de l'arnaque. انا نروح نمد لهم صوارد وهما يروحوا يديروا دي باربيكيو مع بعضهم, ولا يروح يجيب لنا يا ولاد عمو, باسكو مازلنا عايشين بالقبليه. الجزائري ما يقدرش يحل قهوه غير الا كان خدموا مع خاوته. باش يجيب خدام لازم يعسوا. سي اون في سا, يعني جو في دو شونتي, جو كوني ان تي بو سا. واش معناها؟ يعني الجزائري لازم كاين ان ترافاي دو فون وين الجزائري لازم يتعلم يدير ثقه, يدير ثقه في الناس اللي راهم يعينهم, الناس اللي راهم في هذه اسوسياسيون, الناس كي فون شابوتي لي كلوب. وين درك ولا الجزائري يخاف يقول لك انا جو في وكاين بليزيور ابروش. Mais pourtant on est en 2020, donc عندنا شباب قارئة الله يبارك عندنا. Des fois j'ai discuté avec un invité, il dit il faut plus de temps en plus. C'est tout à fait normal, c'est le prix de la passion. Et le club, on a tellement, je pense, ça c'est mon avis, on a deux tendances à voir les choses. Donc, que ce soit dans les marques, on banalise les marques, et quelque chose de banal, on la dramatise. Alors, et voilà. C'est typiquement, c'est typiquement تاعنا هاد الحوايج هذوما. Mais حنا نقولوا حنا dans cette variété ولا هاد مادام ما كاينش une stéréotypisation تاع la pêche في الجزائر, يعني مازال المجال مفتوح. il faut تاني نحبسوا من الهضره. faut agir. on aime bien نقعدوا في القهوه, on va parler de pêche pendant 4 سوايع, ومن بعد نتلاقاو واحد يخلص القهوه نروحوا ديالنا. faut pas attendre. انا بالنسبه ليا انا j'ai eu l'occasion ولا l'opportunité الحمد لله, c'était par hasard, يعني كيما قال الاخر, يعني on a fait une compétition في تاسوس, j'ai rencontré des gens, عمي نور الدين, بوعمامه, monsieur بوعمامه, on a parlé. كاين ثاني ما ننساش ثاني بن عوده, c'est un très bon ami à moi. Pour moi c'est un excellent surfcaster.
عقليه وبحر، حنا نقولوا سياده وربايه. راهو في غيابه صافي كلكو موا ولا كلكو مومون ما هضرناش مع بعضنا، مي سي ان بون. واش معناها هاد الثقافه اللي راهي عندنا دركا تاع هاد السياده تاع لو سيلف كاسينغ؟ الى دي جون اوسي كان عندها 4 سنين 5 سنين كنا نتلاقاهم في هاد لي كونكور دو لوازير. il n'avait pas le moyen يجيك avec une canne fibre de verre avec un montage كيما قال الاخر بالونغرات. شوفوا سيد يقول كان يجي ندير سيلف كاسينغ maintenant ils sont améliorés، شافوا دي فيديو، شراو دو ماتيريال، commence كيما قال الاخر s'améliorer et apprendre. حنا الجزائري ثاني عندنا واحد العقده ثاني، ما يحبش الجزائري يقول لك انا ما نعرفش، تجيه وما اوتيتم من العلم الا قليل. فو ابروندر، فو ثاني ابروندر دو لا بون ايكول ثاني. فو الانسان يتعلم حاجه يتعلمها صحيحه، ماشي يتعلم حاجه غلطه واللي سيد امبوزي سا قال هذه هي السياده، هذه هي السياده تاعي. نو سا سي تا فاسون دو فوا مي فو سو كوريجي. والحمد لله كاين ثاني ناس ثاني سون تران دو سو كوريجي. لي بروميير زاني كاين دي جروب هنا سور فيسبوك pour avoir de la popularité ولا حاجه كيما هكذا، يتيري برك يهضر يقول انا هكذا وهكذا، bien que 80% de son discours il est faux. ماشي جو سي با ان افي، سي اون رياليتي، سي با مون افي بيرسونيل، سي اون رياليتي. مي سي سون كوريجي. كي تهضر مع ناس من قبل يقول لك انا جو في لا بيش كيما قال الاخر كوليسون، او meilleure pêche c'est coulisson, bien que c'est prouvé في la pêche que compétition c'est les montages fixes. ومن بعد il s'est adapté. tu retrouves هذاك الانسان quelques mois plus tard ولا une année plus tard تلقاه في un concours سيد بوف جاي معاه des montages في المستوى. il a pris ça en faisant du mimétisme. حنا on est toujours à l'échelle de faire du mimétisme، رانا نكوبيو، رانا نكوبيو. ما يكذب عليك اللي يقول لك انا في الجزائر جي انفونتي، on n'a rien inventé. Oui, parce que j'ai déjà كما قلت نتايا on n'a pas les clubs, on n'a pas les associations, on n'a pas cette vie فوالا. يقعد الاجتهاد هذاك الاجتهاد. il y a des gens qui essayent un petit peu. درك ما on parle du handmade. انا بالنسبه لي le handmade في الجزائر il est encore à l'échelle du montage de voitures كما داروه هنا في الجزائر. il ramène tout de l'étranger ويدير لك هنا un petit rafistolage montage ويقول لك ça c'est du handmade. Mais c'est une recherche Aziz, c'est une recherche, c'est une formation. روح كاينين روح الخارج تحب تقرا روح تقرا. tu payes, tu fais une formation. Maintenant il y a des guides de pêche. Les guides de pêche, tu fais une formation, tu t'inscris à une école en Europe ou là كيما قال الاخر et tu ramènes avec toi un diplôme. هنا في الجزائر انا j'ai eu l'occasion de faire lieutenant de pêche في les années 99. c'était l'été. داروا une formation accélérée في القاله، l'école de Mousse تاع القاله. J'étais étudiant الوقت هذاك كي جو travaillais في la vie تاع القاله كيما قال الاخر. j'ai fait la formation 3 mois. j'étais lieutenant de pêche. ça m'a fait apprendre les nœuds de pêche. ça m'a appris un petit peu de connaître un petit peu les différents types de pêche كيما قال الاخر professionnel. chalutage حاجه، la pêche de la sardine حاجه. et ça c'est un acquis يعني معلومه زايده حطيناها في la banque de données تاعي. et ça m'a permis un petit peu de comprendre un petit peu la Tahira. C'est ça la quête de l'information. Si Nabil, maintenant, je trouve qu'il me reste juste une question avant de conclure. Mais avant ça, nous allons passer du côté de nos téléspectateurs d'Algérie et d'ailleurs. Donc, mis à part, gars, ils nous ont souhaité Saha comme amis téléspectateurs. On a une question à Daidia, voilà. Quelles sont les démarches nécessaires pour préserver les traductions et les méthodes typiques algériennes? Les traditions, il a voulu dire tradition, ouais. Tradition, voilà. Quelles sont les démarches nécessaires pour préserver les traditions et les méthodes typiques algériennes? Le typique algérien, لو كاشي الجيريان مازال ما عندناش هاد الساعه. انا بالنسبه ليا في العالم تاع لا بيش دو كومبيتيسيون، نهضر على لا بيش دو كومبيتيسيون مازال اون اون تران دوتيليزي. درك لي مونتاج اللي رانا نستعملوا فيهم سي 80% سي دي مونتاج اسبانيول، رانا نتبعوهم، هما لي ليدر مونديو في هاد لا بيش. لا مانيير دو ماتر لا كان كيما قال الاخر، غير باش توقف لا كان تاعك في لابلاج. ميم ايطالي في الكومبيتيسيون يدير يحط لا كان تاعو كما قال الاخر على الاسبانيول. il n'est pas obligé mais elle est plus efficace. La manière de lancer كما قال الاخر، chacun sa corpulence, chacun sa technique. reste
ce qui donne des résultats. الشيء اللي راه يمد des résultats كما قال الاخر سي ان اكي بالنسبه لينا باسكو اون ايتي افياج مازلنا ما عندناش مدرسه مازال ما عندناش كما قال الاخر suffisamment de maturité pour avoir des formateurs ولا ناس باسكو باش لي فورماتور هادو باش يبانوا لازم يبانوا دي شامبيون لازم يبانوا دي كلوب وكاين حاجه ثاني ننساوها سي كو لو كلوب et l'association le club il a besoin d'élite il a besoin de ناس يكونوا كما قال الاخر او توب باش يجيب دي تيتر لو كلوب سي صا لازم يكونوا عنده ناس يخير عنده 200 كما قال الاخر كومبيتيتور في الكلوب تاعو من ال 200 هذوما يخرج لك زوج كما قال الاخر سي دي ستاتستيك يعني سي رياضيات سي ان ترافاي دو تو لي جور ان كلوب سي ان ترافاي سي كيما رانا نشوفوا دوك نعرفوه بالك على لي كلوب دو فوت les grands clubs ما خلينا من les clubs algériens parce qu'on est resté toujours entre le professionnalisme et l'amateurisme on a un petit peu sauté un petit peu les étapes الشيء اللي راه صايرنا ثاني في لابيش درك au jour d'aujourd'hui un pêcheur il va passer يروح يدير une compétition في لا Grèce ولا يدير une compétition في لا تركي ولا قالها الاخر في بلاش انا في l'Afrique du Sud يجي il commence à كما قال الاخر se prendre la tête انا j'ai fait la compétition c'est qui fait راني top non c'est pas ça la pêche. Exactement. Il faut être كما قال الاخر modeste ما تحبش la pêche c'est modeste la pêche c'est tout un savoir le monsieur يعني la référence في le monde كما قال الاخر في la mer c'est Jean-Yves Cousteau ولا حياته كامله في البحر il a toujours été simple il est mort simplement il a l'akhar. Alors sur ces mots, on va passer à une autre question parce qu'on doit avoir des réponses rapidement. Juste un peu des mots. Je peux me parler si je peux. لا اسمع السكتشاب والاوتوكاد و 3 دي ماكس والروبوت سي لاركيتكتور سي هذيك حاجه واحده اخرى هذيك في نوتر ايميسيون في كما قال الاخر في لاركيتكتور فهذيك دي ديفيرونت ايكول داركيتكتور on va parler du formalisme on parle du structuralisme هذيك حاجه واحده اخرى سي الهندسه المعماريه هذا je pense que c'est un collègue c'est un architecte c'est un confrère راه tout ce qui est technique هذا قدامه en parlant de ça, le 3ds Max, et en parlant de ces logiciels, c'est des logiciels de modélisation. Au jour d'aujourd'hui, ils utilisent les logiciels pour faire des leurres, pour le spinning, pour les moules de plans, une recherche, tout ce qui est hydrodynamique, tout ce qui est aérodynamique pour les plans. On a besoin de ces logiciels pour travailler. J'aime pas toucher, c'est à mon côté un petit peu caché. J'utilise ces logiciels pour moduler on était en train de travailler sur des modules ou là des maquettes de l'heure de spinning à un certain temps on utilise ces logiciels dans ce domaine. D'accord, tu as une troisième question de Malik Sadio. Malik. Tu connais? Le fixe en compétition, c'est juste pour avoir la possibilité d'un montage de 3 ampères, mais sinon, le coulisson reste le meilleur montage pour la pêche et même en compétition. Voilà, je te laisse répondre et je reviens. Malik, c'est une autre approche. Malik, c'est un ami. On s'est rencontrés à plusieurs compétitions à l'étranger. Bref, ça reste son avis personnel. L'avis تاع الناس اللي راهي في la compétition. كما قلنا احنا من قبل j'ai un petit peu posé هاد la question, j'ai répondu un petit peu à ma manière. Donc ندخل une compétition وين كما قال الاخر du taekwondo on utilise tous les poings, les pieds, les coudes et tout ça. Je vais pas partir à une compétition en boxer bien que tous les coups sont permis. J'utilise alors le maximum de montage. عندي des montages كما قال الاخر compétition en coulissant. Rien n'empêche, mais كما قال الاخر on peut utiliser un jeu, j'ai des montages où ils sont mixtes, un montage coulissant avec un coulisseau en bas qui fait 1 mètre ou de حاجه ومن فوق عندي 2 ampoules fixes. Rien n'empêche monsieur Malik. Mais باش نقول لي انا نروح ندير une compétition ندي معايا غير هذا وندي معايا غير هذا c'est un petit peu partir كما قال الاخر avec moins d'armes نروح ناقص سلاح كما يقولوا نروح ناقص bêtement يعني je peux
نقدر نستعمل toutes هاد les techniques, هاد les montages pour viser le trophée. C'est une compétition, faut pas oublier. هذا ما كان pour dire que le fixe il est meilleur que le coulissant. C'est une réalité. في les compétitions الناس اللي هزت les trophées والناس اللي حكمت plus de poissons, c'est le montage fixe. Il est plus polyvalent يعني في les couches d'eau. انا عندي il faut chercher le poisson, c'est ça la compétition. La bonne lecture bon moment قالوا شنو باليش انا j'ai trouvé du poisson وكان une lecture ثاني تاع la plage نطيح في un plateau تاع une compétition وين عندي des trous d'eau تاع كيما قال الاخر on essaie de visualiser ساعات تلحق la compétition هذه على la plage tu regardes tu vois des gens un baigneur او يمشي sur كيما قال الاخر un bas-fond ومن بعد اوب سيد هبط بمترتين il y a un trou كاين un trou. Ce qui fait le montage que je vais utiliser, c'est des empiles qui dépassent 1 mètre, c'est des montures qui dépassent les 90. Je ne vais pas faire du 3x50, ou là, je ne vais pas m'amuser à faire. اليوم أنا نسيت غير بالكوليسون, un seul hameçon. احنا نقولوا une ligne dans la mer, c'est une ligne pêchante. Ce qui fait نستعمل 3 hameçons. C'est ce que la loi ou le canon de la compétition ne permet pas plus. Ou les 3 hameçons, il faut savoir les utiliser. Et la bonne couche d'eau. Avec le bon hameçon, le bon ligne, le bon diamètre, pour toucher le poisson في le moment هذاك. عندي un passage كما قال الآخر تاع بوغ ولا تاع ساوريل. نعرف واش هو الhameçon تاعو. C'est des automatismes هذو. Avec le temps, ça devient des automatismes. Ce qui fait, je vais pas m'amuser. أنا نروح ندير كوليسون ونطيش. أنا في compétition لازمني بالكوليسون. Je vais prouver. La dernière fois, il a parlé ça. أنا نروح ندير compétition à ma manière. D'accord. Là, tu vas participer à une compétition à ta manière. غير نخير غير montage coulissant. C'est bête. يعني بنظرة يعني شخصية. معايا كيما قال الآخر لازم نجيبوا الحوت. Il faut prendre le poisson. ساعات on pêche des poissons qui sont بالنسبة لي نصيدهم tous les jours. Ils sont pas comestibles بالنسبة لي. ماشي نمديه باش ناكلوا لأنه la pêche de loisir c'est manger le poisson. الإنسان اللي راه يتهبط للبحر هنا يصيد باش يروح بالحوت للدار ماهوش يروح يصيد باش يقول لهم كما قال الاخر في لا كومبيتيسيون تهبط تصيد pour prendre le poisson. Compétition n'importe quel poisson du moment qu'il fait la maille كما قال الاخر il est comptabilisé. Je vais pas généralement maintenant c'est des كاتشانريز تحكم الحوت عاود تطلقوا. الشيء اللي رانا فتناه هذه الثقافه هذه اللي مازالت ما عندناش. حنا الجزائري درك كيفاش لا بيش دو بليزير ينسى باللي il est en train de tuer. الشيء اللي كنا نحكيو فيه انا مسيو يزيد راك اون تران تو توي ان انيمال راك قتلت. ساعات يهز الحوت هذيك يرميها في الرمل ويروح يروح ومن بعد تهضر معاه تقول له علاه رميتها يقول لك هي اللي كلات. باسكو لا بروميير فوا اللي صرات في هذه الحكايه جو مو سوي طوني قلت الانسان هذا سي ان كريمينال هذا قتال كيف هي اللي كلات. ومن بعد جي كومبري لكن قلت له علاه ما عاودش رجعتها قال لي كان عاود نرجعها تعاود تولي تاكل. سو كي في على بو ايكونوميزي دي زابا باش يقعدوا له شويه لابا هذاك يبان الحوته هذيك قتلها وما زيدش تاكل. سي با نورمال. هذه الثقافه لازم نفوتوها. الانسان يفهم باللي راهو كيهبط يصيد كما قال الاخر il va tuer رايح يقتل. باش نقتل درك اللي ان بوزوان مربي كما قال الاخر ما يحبش الحوايج هذو تهبط تصيد. لو بواسون كو tu vas prendre c'est pour le manger. باش تقول لي انا نديه للقط ولا نديه ولا ما باليش انا تخليه مطيش لتما سي كريمينال. انا بالنسبه ليا سي كريمينال. هذا الانسان بزاف الناس تنساها. روح صيد احترم اولا احترم واش مدك ربي حمد ربي كما قال الاخر. ça reste une pêche de loisir. Tu vas pas vivre de ça. كاين الناس بزاف ينساو نهبط نصيد جو مفي بليزير. انا خدمتي في بلاصه ونروح جو مفي بليزير et se faire plaisir ثاني سي بارطاجي ثاني faire plaisir au poisson. ثاني الحوت هذا كي نحكموا نعاود نطلقوه كما قال الاخر باش نعاود نحكموا une deuxième fois il sera plus difficile. ce qui fait معناها طلعت في l'échelon تاع la difficulté. Le secret à la pêche, c'est la difficulté. On est en train de passer des paris. Le poisson de la ville est très difficile de l'avoir. Ça y est, et à chaque fois, tu t'adaptes. Cette recherche, كما قال الآخر تدي وتجيب. في la boîte تاعك de montage ولا في الدوزان تاعك راك تخربش. هذا تهز هامسون تخزر معاه. هذا هو اليوم je vais faire la pêche, je vais essayer ça. تروح عند المغازان اللي يبيع الماتيريال de pêche. Je vais essayer ça. Donc, la dernière fois, ça n'a pas touché. Je pense que il veut comprendre vraiment, Malik Sarr, il veut comprendre encore plus. Il est parti sur les apports. Voilà, et en enchaînant la première question, il te dit pour lui, selon lui, hein, selon son approche,
et ça reste son avis. Pour moi, c'est l'appât et non pas le montage qu'il fait le poisson. Et le montage donne plus de chances. الشيء اللي هضرته من قبل سي كي نهضروا على لابا، الحوت ماهوش راهو ياكل جوع. هذه الناس بزاف تغلط فيها. الحوت راهو ياكل كيوريوزيتي. درك نروح شويه بعيد مع مسيو مالك. لي جابوني ماتونون ils utilisent plus d'appât. سي فيني لابا صاي، ما بقى يدي معاه لا سردينه لا كروفات لا كراب لا والو. دي زابا ارتيفيسيال. مانتونون راني نصيد في البابور، جو باش افيك دي ماداي، جو باس افيك دي انشيكيو، جو باس افيك دي تينيا، نصيد افيك كيما قال الاخر دي جيغ دي كانيف، سوا دو سلو ولا دو هايت جيغ كيما يقولوا تسميوهم. مي جوتيليز ما كان عندي حتى ابا. يا بلو دابا. يا بلو دابا. مانتونون سي دي انيماسيون ou qui c'est parce qu'on pêche 80% des رانا نصيدو فيه c'est des prédateurs, c'est des carnassiers et des prédateurs. Maintenant on pêche la dorade avec des leurres. كاينين des leurres pour la dorade. Et le mulet نحكموه بلا cuillère tournante, نديها انا لومبوشور هنا je pêche du mulet avec des cuillères tournantes. Et j'ai pas besoin d'appât. يعني bien que c'est un كيما قال الاخر ce qui fait le poisson si on parle de l'appât, premièrement l'appât في la compétition 80% la 90% de les appâts نستعملهم في la compétition c'est des vers. Ouais. C'est des vers. Alors le ver il est plein de sang, c'est l'iode. Et le ver c'est un appât كيما قال الاخر facile à becter كيما يقولوا. الحوت il aspire كيما السباغيتي. Ça dépend du poisson comment il va manger. Ce qui fait on utilise un appât كيما قال الاخر très efficace. وين il est كيما قال الحوت يحبه par rapport à notre activité. C'est l'iode qui راهو يطلق فيه في الماء. J'utilise عندي في الدوزان تاعي j'ai des attractants de la marque Procure, c'est une marque américaine. Je l'utilise avec كيما قال الاخر بطرف plastique. Maintenant il y a des verres artificiaux تاع plastique. دير له طيش تحت. Tu vas prendre du poisson. Donc reste كيما قال الاخر احنا on parle de la pêche en général. Donc lorsqu'on parle d'appât, je préfère dire que pour l'appât, il faut savoir le préserver l'appât. واش معناها؟ كي ندي معايا لا بواط تاعي كيما قال الاخر لا غلاسيير، لازم نعرف نحتفظ على لابا تاعي. لا مانيير دانستالي لي ديفيرونت فير. دونك لي فير اللي غنستعملو فيهم سي دي فير لوكو ولا دي فير دامبورطاسيون. كل واحد عنده درجه الحراره اللي راهو يحوت فيها. وباش نحط انايا لا بواط تاعي كونسيرفي لا غلاس نحطها اون كونتاكت افيك لا بواط دو فير سي فوتو لي زابا تاعي ماتو. سو كي في شاك ابا لازم نعطيه درجه الحراره اللي لازمتلو. Parce que même pour la compétition, des fois, je suis obligé, certains concours, j'étais obligé de faire appel à des Tunisiens qui bonne les appâts. Parce qu'en Algérie, pour faire les appâts de la compétition, les appâts de les concours, c'est difficile de les avoir en Algérie. Et j'ai un ami, Victor, qui m'a dit, il vient d'Espagne, il a 400 باطة تاع les appâts. Il est arrivé à nous يجينا ب 24 نوع تاع دود. تحل لابواط تاعو تبدا تفرج انت يا ربي شي لو فير دو ريميني لو فير دو شالو لا دوميجور فيها 3 ولا 4 انواع. لا كوريانا فيها 2 ولا 3 انواع. الامريكانا فيها 2 انواع. الكوتو كيما قال خونا نصيدو فيه 2 3 4 طاي. لو بيبي سي باغي. اي تشوف السيد واش راه يدير. هذا راه يحل محل مي نو il met tous les chances de son côté. Exactement. Et c'est le but, c'est le but. Déjà, c'est compétition. ساعات fait un petit détail. Le box اللي قدامك il est en train de faire des touches avec une boîte d'une marque في الديميجور. ما نروحوش لحوايج بلي في لا ديميجور قدامك il est en train de sortir des mulets ورا بعضها وانت تتفرج معاه يا ربي واش قاعد يدير هذا. ومن بعد لا فين تاع لا كومبيتيسيون حاجه اللي مليحه سي كنتلاقاو ولا غير دوختني يا العزيز واش كنت دير يجبد لك لا بواط تاك غوغارد. Ça, c'est un fournisseur كدا من هنا وش هو il a su conserver هاد لابا في les bonnes conditions, le bon montage, la bonne utilisation في le bon moment. هذه هي. يعني il met tous les chances de son côté. Il a été parfait que moi. باش واحد يربحك في compétition c'est pas un hasard. C'est très rare. C'est très rare باش يقول لك طاح في بوكس مليح. يطيح في بوكس مليح. non. حنا الناس بزاف تنسى في la compétition c'est que كيما قال الاخر لي 20 مينوت الاولى ولا نص ساعه الاولى سي سا كو سا في لا كومبيتيسيون. لانه الحوت مع الاول كي تبدا لا كومبيتيسيون حتى هو قريب
يبداو لي بلان يطيحوا في الماء، يبدا الحوت يبعد. باسكو الحوت ما يحبش الحس، اشاك فوا لي بلان يطيحوا الحوت اون تران دو بارتير لوان. شو كيفاش شكون اللي يقعدوا الناس اللي يطيشوا بعيد. Et tu commences à prendre du poisson, chaque cas est un cas, c'est pas, c'est des intégrales, yani. Ça va être bien. Mais pour les appâts, il faut savoir, avec les appâts, il faut choisir les bons appâts, il faut bien les conserver. Maintenant, si on voit une compétition, si le Jayma Habba Setch à Mortjur, حط لها 200 3-0 ويطيش بها, pour moi هذا راهو مازال في الوزير. Il est en train de chercher le poisson trophée. Il pourra toucher un poisson trophée, يخرج يصوروا به, ça sera une exception. Mais généralement, lorsque ça se passe dans une compétition, les compétitions ça se passe dans علاه puisque كاين une infrastructure, la compétition ماهيش احنا نشوفوها مسابقه, mais ورا المسابقه واش كاين des infrastructures, une infrastructure tout كما قال الاخر اوتيليير pour accueillir هاد لي كومبيتيتور. واش معناها؟ لازم يكون ان اوتيل يستقبلوا فيه الناس هذوما. الاوتيل راح يكون في المدينه، ماشي راح يدير لك ان اوتيل في راس الجبل باش تهبط انت دير لا كومبيتيسيون. هذه من جهه. وين راح يدير لا كومبيتيسيون 80% il va la faire dans une plage de la ville. والناس اللي راهي تصيد راهي تسكن في المدن وتصيد في المدينه. لي بواسون دو لا فيل سي دي بواسون ايدوكي. هذه من جهه، هذه معلومين. تكلحوش صعيب يعرف لامسون. نهار تعود انت هابط لا بلاج تصيد، كمل لا سيسيون تاعك انت طالع مروح، 4 بيشور هابطين. Ce qui fait, il a toujours des appâts, il a toujours des plans, يعرف واش هو الحوايج هذوما. Du moment qu'une compétition se passe dans une plage de la ville, واش معناها؟ الحوت اللي راهو تما بريميرمون سي با دي غروس بياس، سي تري غار. وين عندك ان كو دو مار بوتيتر، وحنا عندنا موفيز ثاني جيستيون تاع هاد لي ريسورس. توت لا سيمان انت عندك شبك راهم يطيشوا فيهم في لا بلاج. عندك حنا في كومبيتيسيون في كيما قال الاخر في طنجه مالك اللي لا لي زورغانيزاتور فريد العالمي نذكروا كيما جو لو ساليو كيما قال الاخر. بوندون 10 جور العزيز خرجوا لي ماغا اللي راهم يكسبلوتيو في لو غولف تاع طونجي تما. لا بوليس تاعهم تو صح حوزوهم، قالوا لهم سي فيني، ما كان حتى شبكه تطيش. قعد واحد اللي تي مالاد خلى الشبكه تاعو. كي بدات لا كومبيتيسيون عيطوا كيما قال الاخر لا بوليس تاعهم، خرجت له رامارين جاو قفطوه داو الحبس. دونك سي توت اون اورغانيزاسيون. واش معناها؟ يعني الحوت اللي رانا نصيدوا فيه في لي كومبيتيسيون سي ان بواسون تري ايدوكي من جهه. وكاينه حاجه كيما قال اخويا نزيدو نهضروا عليها ثاني، سي كو في هاد لي بلاج هذوما كاين دي فوا وين كاينه ثاني واش هو لي زورغانيزاتور. واش معناها؟ بور كون كومبيتيسيون ريسيس واش معناها؟ il faut que les gens prennent du poisson. هذه بزاف ينساوها. كاين لونغاج ماركتينغ من وراها. معناها انا كي نروح كومبيتيسيون جو ديبلاسي جو ديبونس لارجون، رحت لإيطالي، رحت لا تونيزي، لازمني العام الجاي نتشهى باش نروح لها. علاه؟ باسكو لادرينالين هذيك راني قاعد نصيد في لا كومبيتيسيون، جو سوي اون تران دو بروندر لو بواسون، راني مع لو ستاف تاعي من الاورا، واش وين نلحقوا، شكون اللي حكم بليس دو بواسون اي تو سا. مع هذيك لا مونتي دادرينالين تقعد لك في راسك، هذيك لي تراس يقعدوا في راسك. معناها العام الجاي كي روسكي جو اورغانيزي سيت كومبيتيسيون لازمني نروح. العام اللي فات قريب ديتها. صح. واش معناها؟ يعني لي كومبيتيتور هذوما ولي زورغانيزاتور يفون بارتي دان تو، وين هاد لورغانيزاسيون دو لا كومبيتيسيون تخلي الناس كل عام. كاين لونغاج توريستيك ثاني. On fait connaître maintenant en Europe où là il y a des boîtes qui font des gîtes pour pêche. تروح تماركي راه في لاجونس توريستيك تروح تصيد بلاك باس ولا تروح تصيد باردون. Justement la pêche elle est maintenant ce que nous sommes en train de constater ces dernières années, elle est au service, la pêche au service du tourisme. Oui, c'est tout un ministère مخصص لها là-dessus comme le cas de la Tunisie. Oui, et ça rentre dans le cadre du développement durable. C'est très technique. كما قال الآخر il y a des aides aussi من عند كما قال الآخر l'UNESCO كاينين كما قال الآخر pour développer ça dans le cadre du développement durable. واش معناه؟ le pêcheur qu'est-ce qui de compétition واش يحوس un hôtel 5 étoiles. يحوس وين يروح يرقد confortablement كما يقولوا. Mais ce qui l'importe c'est ce qu'il va pêcher. Et comment ça va se passer la partie de pêche تاعو même hors compétition. Maintenant نشوفوا بزاف لي زوروبيان ولا حنا الجزائريين on est en train de programmer نروحوا لا موريتاني نصيدوا في الدخله ونروحوا نصيدوا c'est pour chercher les poissons trophées نصوروا بهم et tout ça. On peut développer ça en Algérie. On peut développer. Maintenant la ville de Annaba معروفه بالميرو دو Annaba. واش حبيت نقول لك انا ils viennent de partout يجونا من d'autres villes يجيو يصيدوا عندنا حنا في الارض يصيدوا الميرو تاع Annaba. باسكو عندنا مازالت هذه الساعه مع لا ليجيسلاسيون لو انتردي با السياده تاعو من جهه.
وكاين maintenant il se fait rare un petit peu mais lorsqu'il un méro te tape تاع 26 كيلو العزيز احكم روحك لي سيت ادرينالين تخليك تعاود تخرج دون لا سيمين تعاود تولي وتعيط لصحابك جماعه تاع بجايه ولا من هنا قال لا سيمين هذه سكو جي في. On va prendre une autre question تاع Malik et on va clôturer avec les questions parce que si Malik le permet pour si tu le permets on peut faire une table ronde prochainement sur le développement de la pêche. Donc on va prendre la dernière question de Malik. À mon avis, ils ont fait de cette pêche un sport où malheureusement ils ont créé des consommateurs de produits beaucoup plus que des passionnés de la pêche. En généralité, on ne va pas parler de personnes, mais en généralité, il y a des gens qui sont passionnés de la pêche et je n'ai pas besoin d'avoir des cannes à 600 € pour pratiquer le surf classique. J'ai pas besoin d'avoir ça reste un loisir et de la plaisance. Lorsqu'on se fait plaisir, avec une barque avec des rames, tac, ce que j'ai fait lorsque j'étais petit, on a fait le quartier à 80 à 100 mètres de la plage, نطيشوا حجره بالحبل نربطوها والدود هذاك اللي صيد به جي باش دادو هذا مربي ونقدر يكون عندي انا ربور اخر مصادر توت ايكيبي سونار سوندور لا تخالالا وراني في لاوت مار نصيد في ليسبادون نصيد سا سفي مي سا ريست اون باسيون. درك في لي ريزو سوسيو عنده الحق كيلكو بار مالك لي ريزو سوسيو اون اون تران دو كاين ناس يحبوا يكونوا عندهم اثر في هاد لي ريزو يكونوا عندهم اون انفلونس بوف حنا واش نقولوا حنا ما يقعد في الواد غير حجارو. انا جي با besoin de réseaux sociaux pour partir à la pêche يعني ما بيناتنا et j'ai pas attendu انا يعني باش نكون ممبر في ان كلوب ولا سنيت هذه تكون اون اسوسياسيون تقوم بيا باش نروح ندير لا كومبيتيسيون نخبي مي ريفوني سون مودست مانيش من عائله يعني كما قال الاخر كما قال نخبي ما باليش انا جي ان سوندور كما قال الاخر بوغ لاشتي باش شريتو قريب 3 سنين ولا نخبي له هذه حاجه عاديه باش نروح كومبيتيسيون انا جو ديبونس ما باليش انا 8 ملايين ولا 10 ملايين نخبي لها انا جو ترافاي من 7 تاع الصباح ل 10 ونص تاع الليل في الشونتي rien que pour me permettre ce luxe ولا ce plaisir هذا ما كان نخبي ونبدا جو مي بيرمي دو بارتير على بيش. كاين بزاف ما يعرفونيش يلقاوني هنا في البورت دو بيش يشوفوني نروح بالحوت ثاني كاين لونغاج ان تي بو بحر كبير اي تو سا جو سور افيك اون باطون نخرج نجي داخل في لاباس كامل يسناو هذوك لي بيشور كيما نقولوا حنا كي فيل با فير لو با فيل با فير ليفور. الغالب في المجهود العلمي ضعف يعني ناقصين علم ما يعرفوش اللغه ما يعرفوش الانجليزيه ما يهضروهاش ما يعرفش يفتش يعني موتور دو ريشيرش عنده جوجل في يده التليفون عنده ايش با نحوس ما باليش انا باسكو فوا دي باتو دو ساردين ما عندوش ان سونار ساعات جمبوز هذا راهو بروفيسيونيل والسونار ما عندوش بيان كو سي بريمورديال في لابيش يستناك انت جبت الحوت شوفوني نطلع في الحوت كما قال الاخر نحط فيه في لافواتور ولا نروح به انت جو واحد منهم قال لي ولاد صوارد لحقونا حتى في البحر باسكو يفوا مون باطو ولا يشوف واش عندي انايا لي بيان ايكيبي نحب كل حاجه في بلاصتها جو سي ميتيكول دو فورماسيون و دو ما ناتور. هو عنده بابور عنده 7 سنين ما كما قال الاخر ما دارلوش ان كو دو غريساج يعني ما قال كما قال حتى يجيب الفولون في يده. انا روحت مع دي بيشور اون بان يعيط لي يقول لي نبيل يطار لي الفولون واش بيه الا جامي كما قال الاخر لا غراس في لا ديريكسيون تاعو صح. هذا الشيء اللي سي كي في لا بيش il faut s'entretenir نحبوها il faut se donner le temps كما قال الاخر de préparer sa partie de pêche de préparer son matériel وخبي يشري الدوزان خبي منها بالعقد لا غالب ماناش لي ريفوني تاعنا سون ليميتي مي il faut profiter de ça. كاين ثاني لو كوتي كومبيتيسيون il faut prendre كما قال الاخر لو طورو بار لي كورد خرج واحد قال لك سبونسوريزيك روح معاه واش راح تخسر ونبدا نطيح له خشين انايا نقول له انايا ماشي راهو الماريو انايا فوالا فهمني كيفاش مانيش داخل في هو عنده محل راهو اللي سي فوندر سي برودوي اللي انتيليجون سي ما بيناتنا سي انا مين نعرف الصراحه بيان سي لي كوميرسيون في دو سا الوغ يروح لي مارك يدير لا بوبليسيتي يدير دوزان ينعت لي غروس بياس اي تو سا. انا جو سوي با نروح كيما قال الاخر طاح لي اوكازيون دي كومبيتيسيون نروح ما نقولش انا نستنى ندير كومبيتيسيون في الجزائر باش نستناهم انايا كيما قال الاخر جو مي بروف افيك بيان كو لي كومبيتيسيون في الجيري ولا هاد لي كونكور اللي راه دو لوازير اللي راهم يديروا فيهم يعيط لهم هاد لي كومبيتيسيون 80% سي لا تريش ما بيناتنا
جي رونكونتري دي جون وين جبت لك الحوت مشكاره من لا غلاسيير، حوت ضربوا لا غلاس يقول لي انا صيدته في الليل. سي امبوسيبل. صارت لنا هنا في الجيري، صارت في الماروك، صارت في تونيزي. جو دي با كو لا تريش هذه سبيسيفيك علينا ولا حاجه، سي تا فينومين يعني تو طافي هو اللي كنا به صح. كومبارتو دوتر ديسيبلين فوالا لوrsque tu rencontres avec des équipes des clans هكذا وكذا كامل يحبوا بعضهم، يقول لك حنا هما لي ميور بيشور دو موند. انا جو كوني دي جون دو بسكرا، جي ان امي كيما قال اوريجينال دو بسكرا، سي ان اكسيلون سورف كاستر، هو بعيد على البحر مي لي باسيوني إلي كالي، يعني عنده المستوى العلمي باش يسمح له يفيد لا ريشيرش. حنا الجزائري درك يسناها مهضومه كما يقولوا. كيف حكمت الحوته هذيك وين حكمتها؟ يعني سي اون كيسيون بات انا بالنسبه لي يعني الاخر كيفاش حكمتها وين حكمتها وباه حكمتها. جو تو دون انفورماسيون مي كان تهبط انت غدوه لتما تو فا با بروندر سو بوسون. يعني سا نوزي اريفي هنا نهبط هنا لا بلاج اكوتي جو في اون بيش غدوه الجاري اللي يكون منا يصيد قدامي سي ان فوازان ولا سي ان امي دو بيش باسكو جو كوني ان بتي بو لي بيشور كامل تاع لا ريجيون. غدوه يجيب الجيش تاعو يجيب صحابو يجرب لك الدنيا تحير انت وسا نوزي اريفي دوك نضحك عليهم. دوك جو ميتريز كالكو تكنيك تو سا اروح جيب صحابك وروح نقعد نصيد انا وياك انا نحكم الحوت وانت تتفرج باش نضحك يعني تو ريسبكتون لا بيرسون يعني الحق وربي سي بور باش نضحكوا شويه سو كيفي واش معناها دوك تصفى فو دوني ان بتي بو دو طون دوك تصفى il y a des gens maintenant سي بالنسبه ليا سي دي فاز درك جابوها بوندون 1 موا 2 موا نهضروا غير على لو بلان الناس كل تخدم في البلان، الناس كل دير في الفوسفوريسون في البلاستيفيون في الاشياء ومن بعد جات لا فاز بلاستيفيون درك اون فا بارلي دو اورف اون فا فير دو اورف شهرين يجيبوها لنا في لي ريزو اورف ومن بعد كيف نحيو الدوده تاع الرمل هات شوف البالون عندك منين نحي الدود ومن بعد تلقى تو لي سيت يهضروا عليها سي ميديتيرانيا ما في الجيران المغاربه ثاني كوبي فاش كلي كوبي على الاخر جاي با كومبروند ان تي بو ومن بعد درك بعد نجوزوا لا فاز هاند ميد واحد يبدا ينعت لك الليدر انا خدمت هذيك ومن بعد يدير لك تريبي يعني خدمت تريبي سي بيان سي دي زينيسياتيف يعني سي ان اسباس ديكسبريسيون كما يقولوا مي فو با بروندر سا او سيريو يعني دون لو سونس هذاك بيجوراتيف ولا لو سونس يخليه لاس لو ليكسبريمي لاس لو سي سا سي ثاني في الاحترام ثاني تاع الحريات كما يقولوا مي كي تلحق الان سيرتان سوي قال ومن بعد جوز الغربال اللي كان نيشال دي فالور ثاني حنا في الجزائر غالب عندنا نيشال دي فالور نجيبها Il n'y a pas quelque chose de limité, il n'y a pas quelque chose de limité, il y a toujours une limite à une chose, oui. Voilà. ومن بعد كي نجوز بعد ان سيرتان طون حنا واش نقولوا مسيو يزيد ان سيرتان طون لازم الانسان يجوز على الميزان يعرف روحه واش يسوى. هذا ما كان كي تعرف روحك واش تسوى واش معناها سي با بور ديمينوي لي كومبيتونس تاع كل واحد il faut évoluer. قال الحق المستوى تاعي هذا لازمني نقرا باسكو لا بيش سي اون سيونس يكتب عليك لو مونتاج كي نقولوا حنايا 3 فوا 50 سي كوا سي 3 فوا 50 50 واش سنتيمتر اي وحده قياس وحده قياس مادام دخلنا في وحده قياس معناها سي ماتيماتيك يعني محسوبه كونس كون بال دو كوش دو نروح معاهم انا بوكو بليس بعيد كاين سكون ابل مانتونون كيما قال الاخر لا تيرموكلين سي لا بون تمبيراتور ديفولوسيون تاع الزو بلونطون كيما قال الاخر لا بلونطون واش معناها هذه مازال اللغه هذه مازال ما نعرفوهاش في لي بلاج ديالنا ولا براتيك تاع الشيرفاسينغ سي دي بتي فون اي تو سا مانتونون لي جابوني باش لو بواسون بهاد لي ساتيليت ويل تو فون لو لوجيسيال تروح عند غارمين تشري من عندهم سونار تراسور يعطيك اون كارت دي فون تشريها من عند افيونيكس عندك لا كارت ماكسيا عندك ان ساتيليت يتبع لك من درك باش لي بواسون بالساتيليت درك ان شالوتاج سو باس كيما قال الاخر تشوف السونار تاعو طابلو دبور تاع ان شالوتي بالك الناس بزاف ما تعرفوش ان طابلو دبور تاع ان شالوتي سي ان طابلو دبور تاع طياره وي بيان سور اسمح لي باسكو كي تشوف انت باغ اكزومبل لا كارتوغرافي تاع ماكسيا هذيك سي تحسب شومان فار بحال راساج تاعها سي دي كولوار سي شومان فار كيما لي شومان فار دونك هنا ديبي دو كال فان دو كال. Voilà, on voit que le bleu. Donc là, c'est une pêche un petit peu plus approfondie. Il faut faire de la recherche. الشيء اللي نهضروا فيه كامل ديما نقولوا حنايا اون بيش تكنيك. جو في با دير بيش بروفيسيونيل باسكو بروفيسيونيل سي راني ناكل منها. حنا نقول لك سيرف كاستر برو تو مونج دو سيرف كاستينغ انت تهبط تصيد سيرف كاستينغ باش دير الحوت تبيعو باش تعيش به نو تو ان سيرف كاستر تكنيك. Un surfcaster de compétition. Tu essayes de monter dans l'échelle de la compétition. Et la compétition, c'est une pyramide.
كاين ديفيزيون 1 ديفيزيون 2 لا سوبر كوب كاين كيما البالون كيف الا tu تشيرش كاين دي كومبيتيتور دو نيفو كاين ميسي وكاين ما باليش انا ان فوتبالور دو كيما قال الاخر تاع ان كلوب ناسيونال Et c'est des talents à développer. Cristiano Ronaldo, c'est pas fait dans un jour. C'est des talents innés qui ont été travaillés. Qui tu fais, ils s'entraînent 3 séances d'entraînement par jour, c'est qui fait la compétition. C'est pareil. Donc, le reste, la pêche de loisirs. De loisirs, c'est la pêche de loisirs. Qui mène à ce qu'on a ton saïdou. Je fais de la pêche de loisirs avec mes amis, avec mes parents. C'est Nabil. Oui. Des projets à venir. Des projets à venir. Des projets à venir. On bof. Donc, les circonstances, le coronavirus. La compétition internationale, c'était prévu qu'on fait Marseille, c'était prévu qu'on en Italie. C'est annulé. Donc, un nouveau sponsor, c'est la marque Shimano. C'est un ami à moi. Il nous sponsorise. C'est du gagnant-gagnant. Quand l'ancien, c'était Turkana. C'est des choix, c'est qui m'a gagné. Ou là, notre chemin continue. Maintenant, je suis sur une perspective, tu as le ProStaff, qu'on appelle du ProStaff, mazel balak je suis بعيد على الناس ما يعرفوهاش مليح et tout ça. Et toujours ce qu'on appelle, أنا نقولوا إحنا بالعامية ولا الشيء اللي قالوه من قبل comme كيما قال الآخر مانديلا et tout ça. قال لك أنا j'ai jamais perdu. même كيما الشيء اللي نتعلموا راهو في الفايده كي ما نقولش بلي راني خسرت نقول بلي راني تعلمت هذا ما كان et on essaie d'avancer et on essaie d'aider aussi ثاني كاين لا تاعنا سو باس با ثاني معها لو بيشور كاين دي زامي ا موا سي دي ماغازان دو ماتيريال دو بيش هنا في عندنا با سي دي زامي افون داتر دي كوميرسون انا كي نروح لهم ندوز ديريكتومون ورا الكونتوار يون بارل ما همش ناس في المستوى العلمي ولا ما همش سي دي كوميرسون مي درك رانا نقول لهم دير ان تيليفزيون عندك tu télécharges des vidéos de montage de matériel باش تثقف الصياد لانه هما راهم البريمي كونتاكت الصياد لازم يروح عندهم لازم يدور ويروح يشيجوا ماتيريال باش حنا باش نقولوا لهم باش تطلعوا المستوى تاع الصياد المستوى الفكري المستوى التقني درك انا الفليو كربون عندها 12 ans 13 ans عندي انا امي كيما قال في مارشي الحوت غامان دي فليو كربون الوقت هذاك سيتي لا مارك بيكاتش تاع اسو واحد ما شراها عليه واش بيك جمال قال لي نبيل انا لقيتهم عنده باسكو غامان ديلو جبت من عنده شو هذا جمال وانا بوغ ان تي بو بروندر لا تمبيراتور واش هذا جمال قال لي الخيط هذا جبته ما حبش يتباع قال لي يابس حليت انا سيتي دي بوبين 250 متر الشيء اللي ما يديرش درك راهم يبيعوا لهم قريب ينزلوا لهم البوبينه تاع 5 مترات باش سي با كريتين لازم يدخلوا سوارد يبان جي بري تو لولو حسبوا لي افيك ان بري تري تري ديريزوار مانتونو جمال كومونس كيما قال عنده انا يسيت تعلم نبيل واش رايك يجبد لي كاتالوج تاع كيما قال الاخر تاع مارك كيما قال الاخر واش رايك في هذه واش نجيب واش ندير تو سا ميم لي بيشور احنا لو كونتاكت بيشور اللي تري فاسيل le contact soit avec les étrangers même ما عندكش لغه لقيت c'était prévu هذا في en Italie ندير ان بينوم avec un turc un ami à moi les turcs انا نهضر تركيه انا مي كي نهضر معاه مونتاج qu'est-ce qu'on va préparer واش راح تجيب معاك واش راح ندير انا et comment on va apprendre appréhender cette compétition le langage passe vite يعني اللغه لغه عالميه لغه الصيد يعني exactement c'est un langage universel la même chose يعني كما قال الاخر مع لي بيشور سي نبيل هنا عند المغازان دو بيش درك يكونس ان تي بو مو كونيتر يعرفوني تو سا واش نبيل واش رايك في هذه واش رايك اون فوا جي عندها كلكو جور ان امي ا موا جاني قال لي نبيل جي بوزوان تاع راح ندريني تو سا قلت في المغازان جو لي بريباري ان مونتاج لو لوندومان خرج ضرب بين سيريول تاع جو بونس لا في 17 كيلو 18 كيلو عيط لي من البحر نبيل قال لي المونتاج تاعك لا في رافاج واش بعث لي التصويره كيما قال الاخر جي طابي كيما قال الاخر ان بواسون تروفي جامي حكموا في حياته الغدوه جاب لي 3 4 اصحابه نبيل ندير لنا دي مونتاج كيما هو سي صا سو كي في يعني لو كونتاكت يعني بين لي بيشور il passe très vite وفو اتر هيومان لازم الانسان يمد ومن بعد باش كيما قال الاخر يدي سي صا فو توجور بارتير دو سا وتكون النيه حسنه ثاني تكون بوكو بليس ثاني تكون النيه حسنه فوالا نبيل الناس في هذا المجال هوايه ما تقدرش واحد دوفيان دي بيبي تلقى مع لي بيشور سي دي اون دوفيان غامان ouais c'est Nabil je te laisse conclure
merci pour l'invitation. Tout le plaisir pour nous. J'espère que je me suis exprimé le plus simplement possible. بالك اللغه تاعي بالك نستعمل بزاف اللغه الفرنسيه يسامحوني الناس اللي ما يفهموش اللغه الفرنسيه. الله غالب الفورماسيون حنا جزنا عربيه فرنسيه نهضروا شويه هكذا بون اون جي اسيي ديتر لو بلو سامبل بوسيبل. ثاني جو ريميرسي يعني بن هاد ليميسيون ثاني جو تيان ريميرسي الناس كامل اللي عظموا لي الاجر على خويا الله يرحمه رياض. دوما سا سورا سي 40 جور عنده 40 يوم اللي توفى. ثاني خويا كيما قال اخر يصيد ثاني تو سا اللي ديسيدي دون ان اكسيدون شونتي. نشكر الناس اللي عظموا لي الاجر من المغرب، خويا فريد العالمي، خويا طارق، خويا ياسر، حمزه ثاني نامي حمزه بيبو، دي جون اوسي دو لا تونيزي كيما قال الاخر قسموا معنا هذه المصيبه. مي زامي ثاني مي زامي دو شونتي ولا مي زامي تاع الخدمه ولا زامي تاع لابيش. والحمد لله على كل شيء. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. ان شاء الله on aura plus d'occasion de s'exprimer. بالنسبه لي سي لا بروميير on a toujours parlé قالوا لي نبيل علاه ما ديرش دي فيديو علاه ما تهضرش تو سا. d'habitude je suis autiste يعني j'aime pas discuter parce que ما نحبش الحساسيات ما نحبش كما قال الاخر. فوالا سي نبيل الله يعطيك الصحة. كما قال الاخر بالك كان حساسية سورتو لو موند لابيش يفون تدير هذا الانسان il se prend pour qui ولا non c'est juste تعرفني الناس اللي تصيد الناس اللي راهي تصيد اللي حب يجي يصيد معنا مرحبا به. جو لي زانفيت انا ما كوناش لي جون تاع عندنا الناس اللي يصيدوا معايا جو لي زانفيت ارواحوا تفضلوا. او سي فو فولي كون اورغانيز دي سيونس دو بيش مع بعضنا ما كان حتى مشكل. سي فو فولي نديرو تايات او بورد لا بلاج ما كان حتى مشكل. سي فو فولي بارلي مع لا بيش ما كان حتى مشكل يعني جو سوي اوفير ميم سي فو زافي كيما قال الاخر دي كيسيونمون حابين نديروا حاجه ما كان حتى مشكل يعني سون بروبليم نعطيهم يعني واش عندكم معلومات ون سوم توس رانا كامل نتعلموا درك. هو بحر سي تون كوستو لا باسي توت سافي في هذا ليليمون سي غراس لوي كو الناس راهي تبلونجي اليوم يفون لا شاس سومارين سي لو بير د لا بوتاي كيما قال تبلونجي وما قالش اني درت il passe le message il a fait des films il a fait des كيما قال دي فيلم اوسيونوغرافيك وخلاها للناس والناس راهي تستفاد منه. نشكروا اي واحد كيما قال الاخر كان في الباركور تاعنا وتعلمنا منه وعاوننا. ونشكروا يعني الناس اللي كيما قال الاخر اللي راهم معانا اوتون كاتر هيومان. راست لا بيش هذه سي ان موين ولا سي ان اكزرسيس دو كونيسونس نعرفوا به الناس باسكو الانسان ما يقدرش يعيش وحده. الانسان دو سا ناتور il faut qu'il soit sociable لازم له فيه. وهاد لاكتيفيتي nous permet de partager nos passions وكما قال الاخر الشيء اللي نحبوه. personne ne vient à la mer كما قال الاخر البحر كما قال الاخر يغسل روحه سو نيتوا غير يتعمر خماج سو نيتوا. واحد ما يحبش البحر امبوسيبل يجي في البحر امبوسيبل يقدم البحر امبوسيبل il fera semblant يجي يقدم البحر ويلعبها ومن بعد البحر وحده يطيشوا وحده يفا ديغوتي. انا سامي تاريفي افيك دي جون يحبوا يقصروا معنا. ان جور نامي هز القصبه تاعو هو لا علاقه بالصياده مي يحب يقعد معنا الى اشتي جاب دوزان نصيدو هنا في لا كورنيش كروشات له 2 3 فوا يسي دي زاكروش باسكو ما عرفش يستعمل لو بلان صح. اي بان دار هكذا تقطعت له هز القصبار معها في البحر ولا في سافواتير وروح. من هذاك النهار انا بلي بيش يقعد معنا كنت روح تقعد معنا ما تصيدش على روحك تي بو غاسي عليك نو. اي سي سا البحر اللي يحب البحر يحب البحر سي ان لونغاج تاع اي واحد. والناس البحر انا الحمد لله الناس اللي راهم في البحر سي دي جون جونتي سي دي جون ديسكري سي دي جون كي ام بارطاجي. ولو كان تجي فايت عليه يقول لك خويا العزيز هكا ستاي اروح قعد معنا تغدى. سي سا سي لو بارطاج تاع هاد لا باسيون سوا اون لوازير بيش لوازير سوا اون بيش دو كومبيتيسيون. وهذه هي وهذا لو موند هذا سو كومبليت. سوا اليوم يقول لي نصيد انا سيرف كاستينغ خير من لا بيش او باطو ولا يقول لي جو بيش لا كان خير من لا بيش هذيك. توت لي بيش سو كومبليت لانه كامل مربوطين افيك ان سول اليمون. وش هو نهضروا مع الناس نقول لهم احترموا شويه الطبيعه لانه العوامل الاخرى هذه اون فوا دي بواسون كي ديسباريس نوكو. الناس بزاف سون با كونسيون
Je parlais tout à l'heure de l'ambrine de plage qui m'a قال الاخر. Elle a disparu de nos plages. نحترموهم، نحترموا الطبيعه. كي نحترموا الطبيعه الانسان ما يقدرش يعيش بلا طبيعه. ما نقدروش نعيشوا سون نوتر اليمون باسكو حنا اون فيان دو لا تير، حنا تراب. الانسان الاصل تاعو اللي من تراب، بني ادم اللي من تراب. يعني نحترموا الطبيعه هذه وتخلينا واش معناها باش اولادنا والناس لي جينيراسيون اللي جايين هذوما يبروفيتيو هما ثاني منها. ماشي دوك نطيحوا في لو ديسكور. بكري كنا نحكموا لو ماربري كاستور. حنا لو ماربري لو غرو ماربري هذا كنا نتوشي هنا في لابلاص دو شابوي. مانتونون كي تقول له كاين ماربري يدير كيلو 300 كيلو 400 يقعد ان كود مار تجبدوه هنايا، اوكي هذا يكبر كيما هكذا باسكو نا جامي في سا. الوغ واش معناها كاين ثاني كيما قال الاخر بوتيتر اون اورا لوكازيون دو باش نتكلموا ثاني مع السلطات، نتكلموا مع الناس. و جو بونس كو لو ترافاي va se faire بالنسبه لينا حنا صاي 40 ans 42 ans صاي جزنا لوتر كوتي. يعني il faut éduquer maintenant. il faut travailler في هذا المستوى تاع لي زيكول. الناس نبعثوهم يترونطرون كونتاكت، يعلموا الولاد الصغار في الدار يهضر مع ولده. يعني في القسم الثاني يدي معاه كما قال الاخر اون كاناباش، يدي معاه ولو كان مع ولده يبرون اذن من عند استاذ. جو بونس با كو سا سورا اني فاسيلمون. باباه يصيد يجي يهضر مع الولاد الصغار ويخرج معاه الاولاد. نروحوا نديروا بتيت بارتي دو باش، يعلم واحد يحكم كان، يعلم واحد كاين امور يا مرسي. وهذا الطفل الصغير كي يتعلموا هاد الحوايج هادو كامل. جو بونس با كي يكبر يفا فير دو مال اون باسيون. يعني اون بو با فير دو مال. صح سي فري. هذه هي. بون نطلبوا من السياده تاعنا كما قال الاخر يتوعاو شويه ويشونج يساي دو شونجي دو مونطاليتي. ان شاء الله تكون غير الخير، لانه هذا سي نوتر بيي، هذه بلادنا. ما عندناش بلاد واحده اخرى، اون با نوتر بيي. وبلادنا يعني درت يعني الحمد لله دون ما في بيرسونيل ولا درت ما جي فيزيتي ان تي بو لو موند. ما كانش بلاد خير من بلادنا يعني. وي سا سي سور. ما نكذبوش على رواحنا. بابو تورني لو موند دور وين دور ما كانش خير من بلادنا. ماشي افتخار ولا حاجه، عندنا طبيعه في بال دو ناتور. واش تحب عندك؟ حنا بالعاميه نقولوا حنا عندنا الحشيش ينوض في البيطون. صح، هذه سي اون ابيلاسيون كي كونكريت. صح سي فري. احنا مازال ما فقناش باللي هاد عندنا الخيرات هادو كامل. نهار نعودوا ما عندناش الخيرات هادو اون فالي بارد سا سوغا ترو با. جو نيسبر كو سا ناريفرا با. ان شاء الله حنا نقولوا فو اتر كونسيون. لازم الانسان يكون واعي واش عنده في داره هي بلادو، واش عنده خيرات، واش عنده. il faut profiter de ça et laisser les générations à venir profiter pour maintenir. ثاني نحييو شويه الروح الوطنيه. حنا كنروحوا للكومبيتيسيون سي درابو تاع الجيري كوم جيري توجور دي. الوطنيه هذه نحبوا جيراننا التوانسه، نحبوا احبابنا نوزامي ماروكان لي زيترونجي نصيدوا معاهم. وما ننساوش بلادنا، نساو حنا بزاف نحقروا بلادنا. مي خير كبير، انا عندنا خير كبير عطانا ربي. فو بروفيتي دو سا، فو بروفيتي ان شاء الله. وريسبكتي ثاني هذا الخير اللي عندنا. ان شاء الله سي نبيل. سير سو اخواني السيدين المتابعين الحصه داخل وخارج الوطن، نشكر encore une fois et un grand merci à notre ami Nabil Belkacemi. C'était Portrait d'un pêcheur. Il nous a livré tellement d'informations, tellement à cœur ouvert, vraiment hadith شيق. De rien, عايش خويا العزيز. Oui, ça demande plus de temps. J'ai eu l'accord de monsieur Belkacemi et monsieur Onish Malik pour ne pas tomber dans le débat en tête à tête. Nous allons, Inch'Allah, programmer une table ronde sur l'état et l'évolution de la pêche haute mer en Algérie, et tout en gardant la perspective de voir ce qui se passe autour de nous. D'ici là, Inch'Allah, إخواني السيدين المتابعين حصة داخل وخارج الوطن، ما كناش تقال عليكم وراكم استمتعتوا مع أخونا كمال بالقاسمي. نتمنى لكم صحة سحوركم، وإلى اللقاء. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سي بالقاسمي بارك الله فيكم pour une fois et merci beaucoup. وعليكم السلام. الله يسلمك، الله يعيشك لانكس. ميرسي ابودنا، ميرسي دو مون انفيتي. صحة سحوركم وصحة رمضانكم. ان شاء الله نتلاقاو في نوتر ايميسيون ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي.